para mim, por causa do teu amor, vivo para ti, por causa da tua dor, descobri o amor.
a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Io pe o le samia le malo lo ja so ta si pe io no peta lai ai le o io le tupu o le langi male la lo langi ai o so e pe o le la pa to i la luna i le po mi samia sana tia o fa ali ai lunga i lona mala mala le mano io po mala au o to sinai lo to ma fa fa o poi pe la malo na na ya o e yesu mala ta fa mo o ai la mani si fa le la lo langi te fa io ko linga na si la mala tali au mai la Tabiru tole mai biru te le tulai lima i le tautua pa o le Radio Samoa su lima i vatoru a mo le fia pila sa su pitu au kusolu o lo lima pa tar pa tule ngang pa alo lama se fo muriel manu ta to tulu ia tulu ta po inga nei aso tufi tau pao tau mapa pa le ngang ia ole na ole lo fa le na ole tua I lo tosa I fua mo tātou wola, batu pa maroma pa taile pa malosi, me sula pa ngarong pa ia ne tua, e le tupena ino launga, o poroma pa taro patu, au kilani manu tūtua oi, au pingani wenga pa ia ne tua, o lava ia tunu mau, ya me so ialom pa nau tālofa, tālofa tautua pa wale Radio Samoa, su lima I watoru a mo, tautua mo oi pitu aso, le vai aso, lua su pai tu la, lua su pai tu la, ia lo tautua I pe mo oi, Panga solo tato por clame le vo tau do barsa le fianga lawyer farto ya do ai ri o Linda Woodruff ya tato por clame le nanga e toi le pes senga ya mesfo o bibi inga ro tato tua se ya pa ya la vale tu la ono Silvia tare tu la ono le po ne ana le fai mala ma finga lo tato tua tai tai sa ninga e le tu la ono o le sunga le o fa ya onga mai kana fo le sunga ya tito tai tai le na o tato sa ngaro tu pe atani tu la ono ya lewa pa smile fionga loya pa tu ya lewa ya le I o Linda Woodruff pa tarpatu le ngang pa anolo lo fionga loya ma lo le so formaria ma lo folau ya me spoile sunga ya Collins mal no falo ma lo tau tu atu o Linda ya e fa tala fa tu lo fionga taito e whātalo whātu fōi le pa ia malmalu sa mo lo whāponga mai il tāpol kalamele nei e fiafi whaftai watu e maua fōi le awa noa e mo I lava sa na iei ia tā whalabila fōi I vai astalua nei na le oel tāpol kalame e whaftai le li watu e mau fōi le nei awa noa e tau te vi ia pel tātou tama o langi e le amataina pol kalame ilana pole whaso I fua malana a malona alofa watu e mawai fo ile ne yawa noa tau te whetu wha iai pe lava o tanoanga atu I taimi o mawai o ta ua pol kalame e le o se pol kalame e wha pe o le wha le o ta ua pole wha le inga na o le tasilima I batolu a mo a o le pol kalame lava I el tununga o ta leni na mai le atua e a mai mo le lau telo I tātou uma. Tātou te whetu whaila ia ma wheso tai ia ma vai foi po o amanatu ma ni mel le tau te maua mai ai ia wa o whamanuianga lau tele lea mai tātou te ma o langi. Ia whaftai boto e avanol vai esa nei. O le tāpol kalame taito wai wawi fo le tātaimi. O le tele o nei vai esa na misi tāpol kalame. O le tele o tangatolo o aunani mai lava I lo ofisa. I tangata mātutua o lo fia maua
ele nofo mau i New Zealand po le whainga po le malanga mai fo i mai Samoa e nofo i New Zealand nei. Wa tele lava nai whanau fo i e wa matutua i nei ma wa iei lato whanau grandchildren na nai tanga kan matutua. Lea e talo sanga mai lava po le ale a wala sa le awala e te tau o na uia a. O le mele iei o le tele lava o tato walom whanau i e vili mai ma fesili mai. O lato e moni lava lau te iloa a vai i lungo le o mea ia e tusi mai i le afu immigration policies ma le website le New Zealand immigration. A le tele lava o le fesili mai walau te iloa le whaingata e le whapea a va ailo le website wa mawa le yele a wala a wa le me e fieta o mua a fai o mea tangata matutua a olo o iai ia ava noa New Zealand e apalai mai iai ia matua o i fafo e o mai i tutonu i lalo le financial retirement ai o le tupe tutongi e miliona ta la New Zealand i tausanga e wha mua a ia o te le wha o ngā ina lava le nā vaenga o tula pono. A wa o te ilo le whaingata i o tātou tangata mātutua e whanau ma a inga a. O le si mea lona lua le awa no tula pono le taimi nei. O le e whai mai a whai fia o mai o mātua e mai i atunu i whafo e mai sa o le tatal no i a tātou wai e sa mo a. E iele me ta o le expression of interest a. Tu si atu ile immigration New Zealand e tau iai o le fia mai mātua pe o le ale tali mai ele immigration na ftoa mawhailia ai o le tau e whai ai ale immigration e 5 a fe valu se lau ai a whai ele manuia ele to e maura nā tupe ele to e whafo ia mai tupe le nā ia a whai fo ila e whao ngā selo ia e tutungi fo i tupe i mea nā a le mea o lea lava o te whao ngā ina ia o nei kausanga i tele o lo walu sa o lava le minister i lalo o le vaenga section ono tasi o le immigration pe a whai o tātou mātua o le New Zealand ma wale e ni visa wa overstay ai a whai fo ila oni o tātou tangata mātutua e o te whaangaina fo lis vaenga o tula fono le tol fitu walu e o tangata o le vaenga na o tula fono o te whaangaina le immigration o te whaangaina ia mala tama fo i o anet le loia ia fo ia Colin a o pisi tele me tau whamasinonga e fisosoani fo i maia o le mata upu o le vaenga na le tol fitu walu e mawhai o na whaonga sa o lava le minsta ona e pea fai o mātua i e New Zealand o i e peni visa asiasi i le taimi fai e le apalai lea e ala ona o aveina me sa o le minista lava e iei lana e iei lona paua e wha o ngā fuile i lona paua le wha minista e tilo ai i apalai e avatu a po le ono o le ono tasi pe a whai o tangata wa overstaya po le tolu fitu valu pe a whai o tangata o le a iei le visa a le oni me whai ngofie o le umi ia matele e oi i mea e supporta i fo lele pa sosoani o te whai a lava o tulo lava i lunga o tautonga le tuspaia pe a te ngai ma fina ngalo tangata ia o te sosoani ia e ala ona o whai e tuspaia mua ia tuspaia e telo tātou e taltono le tātou tama o langi mai o le tele fo i o mea whapena e whai ngofia i lava a whai a le talia ina ma le saoni tali mai mea tau immigration e ma whai na ave i se kota ai whao ngā mea na ia tautonga na e le to e tau whai a ma le alwa i taimi ma tupe e to e whao ngā lava i a mea nana ave ai ia apalai o le mea sili ona tāua o te le
o te taua tua malota fia o tu sai over le iva 10% o me ave minsta le etalia mai me al mato ofisa o le ala la le na e a foi o te fia whaonga ina I lava le ia le vaengal na o leo te whaonga ina le vaengal na ona ua masani ma tele me manuia mai ai Malaysia mea ele tau tu so ngi se lima afe valu se lau ile immigration ai ave le minsta e tutongi tupe i ngā luenga whaaloia wa e tele me ta pena me wha pena ai o le foi umo talno atu ni me soani mai ai ia a inga e pave ai mala titi tupe alu ai o le ele aini tupe ele se me tutongi ile minsta se banga na lo wo uma ona fai mai i se fai unga minsta a manuia ia na fai mai lolo minsta e ave tutono le immigration pa ngal tu se minsta ia le apalai mo le visa ftoa tutongele o le tupena al tupena o la e alusa o lava i tutono le fai ngole o le visa pole amaingal na o se fatonunga fo ile no fo ai le tangata a ilu ilalo tula fono no fo ai I New Zealand o le mela o te fai tuai e se le mana ia le ngata yo tatou tangata le manuia au le manuia fo I tangata mai isia tunu ia fai na mato ofisa e mai se lava tangata matua saina na fo sa o ta wastina I le vai ta o ta wa te ane ile na sa walu wa fitu tau sanga o fai lava silomatua a wa ova le valu spulmon tuputu sanga ia lena ona o tal sanga to al ministafa mai ia lea a vatu tolu tau sanga no fo mawai e no fo New Zealand malona tamatene na to tasi malona Queensland ai ave lole apalai no fo mau ave sa o lava ile immigration ia ave lole apalai no fo mauna e ave mal tusilena mai minsta ia loa e tangata o le immigration I New Zealand po o kilani po fe ave ele apalai o la bo umana sila I ele minsta ma maila na fatonunga le na ia o le isi me o te fietal noina e fisosoani mo tatou tangata taito o mea fo ina tatal noina I taimi ua mawai ai fatawa ina lava a fai e o maini matua I New Zealand ele I fai lava ni apalai whapea. Tau mawhai lava pe mawhai ni medical insurance. E fai a singa whai ning trape a matutua tele matua. Ia a oisi matua ele I pitoa 5 mon tupu pe onu 10. Fasili pe I medical insurance pe mawhai. A wai whai ngofia e lava ona e te lele fisosoani o medical insurance ele whainga ile ioe mai o le malo New Zealand wai loa ai o tangata le o le o matua ia leo langa o le ele medical insurance e sosoani pe ai ni mai tanga me tupu ia o le isi mea o te whatawa ina lava le tātaloanga nei o le awala e mawhaina sosoani mai ai I o tātou tangata ia e ona mta upu ia fia e fia fisili mai ai a o talia ina pe avili atu le ofisa ia o te whautua ina lava tangata e fisosoani mai ia mato ia ulima whaatasi mga lulue ia maua ai ia le vave o le whainga o mea nei ia mala titi tei mea ruai awa o tongi o matolo ia e le ngā tia laisi sila le tua e tutongi I tūlā po lava ngā ruenga e whai e tutongi lava e pei lava o le alu supermarket e le whapea e o la heka tangata e le e ni tutongi I teimi e whai ngā ruenga ai e tutusa uma lava tātou e pawale e se senga o mātou suenga o ia o vaenga e se ma mea whapena ia ai a mawhai na fisosoni mai tangata ia e te lefo le taimi e le alua o ia e whai e nā mea mai le ai se tutongi ia o me toai ngā mea ia o te fia to e whamanatu atua ia e mai se whanau o lo fia le e afo I au nani mai mō lato matua mua lava tiltilo a ieni police fai e ieni police clearance I Samoa pe a fai na ieni me whapena il taimina na o mai iei pe a fai o le New Zealand matua au mai ni kopi vili sisi I Samoa a mai se kopi o le police clearance na
ia ai a faina alu fo i se fo mai ai le South New Zealand ma nei fo i pe ai ni medical records mai Samoa a e faali ai o le matua le New Zealand e le tangata mai tu so fo i pe ai ni ma i tanga a la e tau te loa lava a matato ta ule sa o New Zealand nga lue fa tasile ia mai loa mai e New Zealand o tato ele ona na ina lava se me ta u a a faila o se ai ele se senga o tangata o le New Zealand ai sai o mai Samoa mani tangata o fia palai mai i Samoa po ie matua o fia o mai awa a fai o matua na te fia e iai i a fai a maini medical updated medical certificate po ngai a e faali mai iai o le fia o mai le tangata mai e iai ia e iai tangata i Samoa e to a fa e ta o le approved panel physicians o le upalangi na le ta o maltula fono to fa approval panel physicians ai o meta o le panel physician o te ta wa ta to faingo fi o fo mai o fo mai na ia ele ta o mai la le to fa na ia mato tu ai o ia ai o la ia lungo o le immigration website ia no ingo o paenga na to fa e o ia Samoa e a mai ni le medical check se afoi se report mai se lipoti mai se fo mai ia mai fo i mani meta ia mani ia fo x-ray po ni fa ata fo ina fai ia na fai la ia e moni e ma fai na fa atali se i uma le vava inga le afo ele minister mai e moni fo i pe a fai fo i fa petanga ia o le nal alu le tupe ale itali mali minister wa o loa o le fa nga ina na o le tato common sense o le tato i loa e sili le au mai i le taimi le e loa ai fo e tau te o te ana wina pe a whai oa whai te ana wina le minister vai o tangata nei mo i wa matua o fitus fuluiva po la nei lava e malosi e te le lava la le au ngā o le pepal na i le taimi o laiva ai ele minister ai a mai foi la le Italian minister ia le botalia ave lo le New Zealand immigration e lau te avatua lo le residence visa ia e ave ele pepal na le to tau faia wa le to tau walu le taimi le to tau walu tupe ma le o no fo ma fa tali wa le si mena sili ona fainta ia te o le tu vili mai te fiwa fa tali me au mai ia ai na au mai la ia fo i se taimi au wa mai ia la inga a la ta te il fo pa masino o la ia i singa wenga la fai ia na tu wai fo la ia o complain fa mai o fai yanga me fa pena ia e mana tua o tangata o tato umalawa o tangata o la te e le lava le taimi fai mai nenga wenga a mo tangata taitasi o le ala lava na a tato lima fatasi e whaingo fia le tanga luenga mai e le ngina tia o tilo fo i li tae a lata mai ona wa fai fo sino matua ia e tau wha a umanei so ani ma fai ona fai a pea i le taimi nei o le mela na a fai o fia a palai o doctor certificate mai Samoa ma x-rays ia ma police clearance ma fai na mai e inga ia e sele mana ia e vade e le taimi mai e le to ia foi ni tupe o te chacha tua awala wa mai o to ia o le si o te fautua ina la vai tatu tangata awa manatua o tatu i Samoa ese men no foi o nisi a faila o ni fonua fo i Samoa la e se fale na no foi tu si mai laru se tu se eta o mai ata ita awale eta o mai fape ia o lo matua malto ina la sa no foi sa vai la ingale eta o mai manu awa mele ye o le te lolta to la fanga manu i Samoa o se so ani ai e fa matala ile i papalangi ia mea ia e a foi o te fape ia tu se lava pe no foi Samoa ele fape pulea ele e matua ia fio mai ia ele Samoa
ia e mo ia la ye le fale e fa nga ai na lo tele ele oni fale na la ua fo i me fa pena ese tu famatala yai a fai fo la ni fale o lo tu ili panua na fa tawe a inga i ye o mai ia ta mai pe ta mai po ai la ye la lo le fanua a me fa pena ia mafale ia o le sinea a fai on poleale matutua e to fiel fa now tia whanau o whanau, o ai o whanau i New Zealand, o ai na whanau i Samoa, a ieni pepa whanau, a mai mea nā, a le le tāpengana, o ta okta le pave, o le whainga o me whape nei, a pe ave i te tonu, mai te le lava le awanoa, o te tango lava whaonga lo uiloa, ele ngatai lo uiloa i tula fono New Zealand, ele ngatai tula fono fo ele immigration, ai ai fo tula fono e ta uma ai a wala e te tauna whaonga ina a e ai fo la matula fono New Zealand ia mantua fo ai ia le whiangainga fo ia New Zealand masi o tatou watunu Treaty of Friendship ele o whape na ia le tele o isi nu Pasifika o tatou Samoa ia le whiangainga na ia o te whaonga ina fo ilava isteme o isi mea o te whaonga ina fo ilava mo ele te saini e Samoa le tele o International Conventions ia te saini New Zealand ia ai o te ta ua lama mo tango no whaonga fo ia me international laws na o te whamana atua i le Minstown, New Zealand ia lea fo i whatawa ino o mea na i olo tangata ia te tau mawhai atu iai o le ala le na e alai o na maua mai ia mea ia lea o te ta ua tulava e ova le iwa se fulu me ia pasene ia matou me ave i tangata matua wai o la o te ta ua e ala na o whaonga ina ia vaenga i o tula fono e avisa o minsta ona o te tonu e maa ua e tatu tangata le financial retirement le vaenga na e mawhaiena apalai lalo ia apalai a matua ai oka e miliona tala New Zealand tutongi tonu le i whatau sanga ia le vaenga na pe awhai a taonga ia malesi mele na ta ua le expression of interest ole afoi ole faali le po le talo sanga le immigration New Zealand ole fia au mai matua mai Samoa al toinga apalai na elima fe valu se laule na ta ua e tutongi tutonu ale talia ina mai ele toe fa fo ia mai na tupetele ale o ngai fa ngai le na vai o me o tele fa ngai nai ona o tilo lava i tupe mo e tutongi o pili ai ma tutongi fo i pili ale immigration pe a fai e manuia ai ta tilo lava male alofa po le ale me fengo fie matau tu wa ilalo i tutongi ai mai se lava ne ia sol fainga tao me o ia me ne ia o le talo sanga maloto malalo pa mole a maua po le lava le tūlanga o le mea na o te whaonga ina o le avesa o le minista ai a avesa o e pei lava o le whainga o pepa ia ave i le high court po le court of appeal e matua i alu ma le tūla fono alu ma factual matters mea tau mea uma o te iloa e tstawana whai pa mole le telo tatu tangata whapea e kele tupe tutongi nalo ia ai le loa o tele whainga ia whaonga ina na o pepalai a mai ele immigration po ia tatitango i le tick le box ma me whapena le ai o le matuai e whamtuai whai le submissions ma ave e tonu pepa ia o te tā ua e fe soani ai matau iai o le tiute o po le tiute o le tangata le tangi o le whaatonu po le whaailoa i le minista o le ale au ngā le pepa lea o le atonu lava le mele o te whai iai e au ngā ai le pepa lea i o mātua ia fia o mai o le si me sile un tāua le umata por kaname taito o lo fia whai atu e se fo le tāua o ni tusi mai sosoani mai tatou whai fe au ma tatou a inga lotu a whapea o ni a inga lotu le iai e ni mātua wa overstay New Zealand
ma nei ala vale au nani le fai au ia mani ti a kono matua foi ole e kale sia ma sani ma ia matua e fa mole ni tusi e support e feso soani ma ia o tatou tangata matua ia e fia no foi nei wa tai lo la vale fingata ole fingata la ole mele a o mai ni palangi ma o e fai mea pe fo isi mea te fai isi teimi ia o tele tilo a le miliona ta la o la ye la tupe e tutongi tutonu e o foi la le lima fe valu se la o tutongi sa palai o te tua ye ba enga na I palangi o fai ia o toma tilo e lenga te palangi ai e foi saina e mau o lava e o mai o te fai ia o e tilo va enga na pulele o tope fa ngalna pe whaongale a roa o minsta al telo tatou tangata o le manuia mai ai o le ave le minsta o no tūlanga na e le eise tupe tongi le minsta e tutongi le tupe o ngā ruenga mea uma e sauni ai a sauni uma lava nea a polea lava le a whapea ai se me whai le immigration ia a lae kawa ai tatou ngā ruenga pea ave I se hai kote a pili iai ia mea ia taito oi wa a fa le ta o malta a fai tu la pe ese sili mai ma nei ale anu longo ma to fo io pa pena la bona e sau no ia me sol pa ponga sa por mano ta so no ma tu la pa ma no ma pa tai olinda mo le no fo to e pa tonu ina ta por klame ne fia fi ene li ia fai la vale ma fa biang po isi o tato no ia me se o por klame fa nga solo ainga nisi me fa ru pesase po io la tfilingan ya le manino le mata le vai po le pa ponga mai manisi o tulanga aone I wi ai ya fai nai foi ya le lava tatu o lunga laina mata ngo fia nea ma to fa ma no pa tai o linda pa tai ma tu mai le tunu pa no elo taimi telefone to to nge ne fia fi ya ai lo fa foi ya po ntanga to ne fia fa pe po te mai a Collins mal no po mori lo so I fuole na po I vayaso ya so I fo mori mal tato tunu ya la tato e fero e foi I le alofa maranga lero tātou mtai, a batu sau noanga muli tātou mai maranga whānono? Ia, tātou tama o langi, ia tātou soifua ma a wala uma ma ngā luenga tau te whai ele neva ia so whaftai tau lau fionga I lau fisosoani. Ia, ma lau poni mai fo I o tātou po kalame, o le ngā lulu e whatasi ai lava I tau te maua ia nei wha manuianga ma te sosoani o tātou tangata I me mwhai o tātou sosoani ai. Ai e manuia lava I le vai aso fou I le au whafonga whapela o fionga whapepo I la wai ona le tātou po kalame ma o tō uma lava I au poni le tātou tama o langi le tātou rola I tātou toi wheiloa I e fo I le vai aso fou. Ia au taimine ia fa manuia lava le fiafi manispo I au po kalame o e se ngai ma oe ia au le afa awau fo isi ata mene I toi mole au whai aso. Ia au walele I e tātou toi wheiloa I foi. Ai ai lava se mea ma whai ei una fisosane whawe atu. Ia na bili mai lava ia ma tali atu a o mea whaaloia le mwhai o na whaawau ina se I whail kono le whengai ngā tūsia contract. Ia ma mea whapena. Ma tusongi foi meta o deposit a wa e te le lava ia le insurance te le tusongi e ka vai tātou ngā ruenga al taimi nei ia alofa le tu e pui tātou malava mai se lava o lo marulu matimo ia fisosani mai le nei vai aso feiloa il vai aso fo pea pule alofa le li tātou manuia uma. Ia, ai whasoi fuala o fionga taito. Alofa te le atu. Whasoi fuafoi ma alofa te le atu. Le tātou au whafonga whaftai lava. Mlia po le vai aso mo mua. Mlia le fiafi ma le vai aso. Ia, whasoi fua. Soi fua, ia o linda. Ia, whasoi fua lo whatu. Lo whatu, soi fua. Fionga le whatu e a lulua e le o linda Woodruff pe o na whapona manu tātou tunu. E le lo wala au le oru tasi fitu. Ono lua fitu lua tolu, ono tasi fitu, ono lua fitu lua tolu, ia whai e nisi o pōwhanga.
Los Fluiva Minuto on Tale le Tulai ono Tale ono tato sauninga notu e pena masani ai tai tai o sauninga o le sunga le lia wao sunga le ia onga mai le kolisa vai fi au I kanana fo sunga ya tito pe atale tu la e ono pa dalo pat foi lunga le apia polinga ya trenga ya le lali tale va man for tu mal tau sia sa pa ta man falo pe po ya mangele ti a pia me fa pe po ia te mani Britain you tita mo silly pe po ia pali sina leo ia mai la to umalava o lo maputa mai lunga le apio polinga
Oh, Yesu.
Se pungvani ole kanesia Katoliko ma le whioanga o sa potu mo tele sala whai ina ua tulai maritato taivia leo ua toe lua minuta o na tāna o le tulai ono tane tulai ono le tāto sauninga lotu e pēr masani ai bea la mole nei ana leo whai mana wa ar ngalo lo tāto tua ia misa lava o tua asina sina o lo a penanta pua i mai mota malawa o le lava i manu manu tā pua i o le ato tōra manosi ia le lava o tālia nei pangano tu le tu lai ono le fiafi ia te tono lo manuia malo le tātou tono o wai maota malawa tapo inga le nei aso mo le atu fa malo ma fa taia la ton fa malo rosi ia me swala pangano nga pa ia le atua te pena ina o le la unga fola le upo le ola sulu o tātou vai o le mana lama i o tātou wala po i inga le atua lewa tapen mai le sunga le ao sunga pe a onga mai la onga pa au i kanana fo America sa mo sunga ya tito ya wa lama tato tapo inga i le tua nefia pe sa mo le tonu pele u si mai ala fa ponga fatalo fatui lau fa fonga sa mo nei tu la fiafili a sapa ia o le tua i so se tafa o le nei lalolangi. Ma lole soifua maua malalangi e matafi. Ia le anga leo le tua. Ma ulunga lan tausinga i lau tau soifua. Ia malo nei ola. Ai o maia se i o tātou tāpua i le tua. atu i le atua i lo leo. Na o walanga atu i le atua o na whaafufonga mai lea o ia i antea. Si u tātou te tālo. Ua mātou fia lava lea li ia o le neia fiafi. Ua oli fo i o mātou loto i whaadinga se ese o lau alofa tūnoa. Le ala o mātou sa ili lea i lau fio e ala i le nei tāpua inga. Se i o mātou alanga ina o vi inga e te tau i a te oelo mātou tua. Ua mātou wāla au i le mana o loa nganga pa ia. A fio maia e te mafuta ina o mātou loto tāpua. I wai mea uma i le maua lunga o lo vi inga. Ona o Yesu lo mātou whaola lofa. Ua ala tuai la mātou te talo. Amen.
faitauina o le tusi pa ia. Tusi filifilia o le nei aso sae, tusa ima le whaasinonga le tusi faitau aso le e whakasa, ma le e whakaasa. O maua mai lea i le whenga fau, tala le lei whaamumuwina. E le whaevanga lia o luka ilo na mta upo e sfuma le vana. O te faitauina mai le whai mua mua, e whaangata atu i le whai upo e sfuma le fitu. Whaafonga maia i a fionga pa ia alo tātou tua. O whetala ia tu foi o ia i le whata oto i a te ilatou. Ina ia te talo soo e te tauai. Ai aua le wha vai vai, ua wha pe atu, sa i le tasi a ai le wha masino, ua le matau i le atua, e le ava fo i tangata. Sa i le a ai fo i le tasi fafine ua otila na tani, ua alu atu i a te ia, ua wha pe atu. Ia e wha masino atu i le ua ia umea, o na yaso e le ima whai ai o ia. Ai muli ane ua wha pe ai fo o ia ilona loto. E ui lava ino o le matau i le atua, ma u le ava i tangata. Ai pei tai ona o le whaaso e sā mai i a te au o le whawhine nei ua oti lana tane. O te wha masino i ana mea. Ina nei whaati ngā mai i a te au i lona sauso. Ona whetalai atu ai lea o le ali. I au tau whaalongo mai i le upu o le wha masino a mi o le tonu. Pele whaia ea e le atua le wha masino ngā mō. O e na ia whirifilia. O loo ala langa i a te ia i le ao ma le pō. Pe whaatua i ea o ia te i lātou. O te whai atu i a te outou. E vave o na whaamasino e ia o a lātou mea. Pe i tai. A sau le atali o le tangata. Pe maua ea e ia le whaatua tua i le lalolangi. O whetalai atu fo o ia le nei whata oto i nisi tangata e na whaatua tua i a te i lātou whai ua ami o tonu. Ai whaale au ngā ina nisi. Na o ae i le malu tangata e toa lua e te talo. O le wharesai o le tasi. A o le tangata o la whonga le tasi. Na tū la i le wharesai o. Ua te talo le mu atu i nei upu. Le atu ai. O te whawhetai atu i ante oe. Ina ua ou le pei o isi tangata. O e whao mea. O e a mio leanga. O e muli lulua. E le pei o le la tangata o la whonga fo. E ta ilua i vai asu saa ona o wana pongi. O te avatu mea se fulu wai mea uma o te maua. A o le tangata o la whonga. Ua tū ma mau atu. E le mawhaia o na te pae o na mata i le langi. A ua pōlo na whatawhata. Ua whape atu. Le atu ai. Ia e alofa mai i a te au le tangata ngasala. O te whai atu i a te outou. Nā ruifo le nā tangata i lona whale ua tau a mio tonuina. Ai le whapea le isi. A wā o se whaamaua lunga i a te ia. E whaamau lalo ina lea. A o le whaamau lalo i a te ia. E whaamau lunga ina lea. Wa lātou au maitama mea i a te ia. Ina ia pai ane o ia i a te i lātou. Ua i loa ele au soo. O na lātou wa vau lea i a te i lātou. A o Yesu. Wa vala au atu o ia i a te i lātou ua whape atu. Ina tu umai o ta maiti e o mai i a te au. E ua tau te wavau i a te i lātou. Wa e whapeo i lātou nei o e o i le mālo le atua. E moni. O te whai atu i a te outou. Ai se le talia le mālo le atua e peo se tā maititi. E le sao lava ia i ai. Ia whamanuia mai le atua e ala i lautou whaafonga. Tātou whaanongolongo ai nisi o upu mai la nā fionga pa ia. Mai e tū mauatu i a te ia lo na lava vi inga. Nei se i o i le whaavavau. Amen. O le a tātou toi pepese i le pese o saunia.
O le la unga i le suafa mamalu o le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia. Amen. Mawal matua o le la unga me le tusi na faita wina me le whenga inga fau. Luka ilo na mata upo e sifuma le valu. Le fai upo e lua ma le tolu te faita wina. Ua whape atu. Sa i le tasi a aire whamasino. Ua le matau i le atua. E le awa foi i tangata. Sa i lea ai foi i tasi whawhine ua otila na tane. Wa watu ia te ia ua whape atu. Ia e whamasino atu i le ua ia umea. Whautu ina mawhauwhaunga o le nei aso. O le whi nau mawai a le whawhine ua oti lana tane. O le whi nau mawai a le whawhine ua oti lana tane. O moe mitinga ma wha moe moenga. Ma so se tau mawhainga mo le manuia i le lumanai. E au sia ma tau nuu le lei ina ua tupu le fina finau. Ma tau wivi le tangata ola. Fina finau ma le loto ua ngawai. E leto i lalo pe whaavai vai i le ola finau. Ina nei whai malape o le tau mawhai. Pe avea fo ini whaafita au li e fotua i mai. E matau fia i mana onga ma le wha moe moe ua manao i ai le loto. E le finau ina ua tau ana wina e nisi. Ai finau ma fili ngā e a fua mai le loto ua malie. Loto maulalo. Ma le alofa i le lumana i manuia. O le winga leo le tangata finau. E pei ona moli mauluka i le whaitaunga o le nei aso. A ua winga le ama natu o le tusitala. I le fina finau e ala i le te talo. Toi ma whaatau ana watu se ia te tala mai. O lo whamtala ina le moli mauluka. Ni soifuanga o tangata i uteia i le vaitau o Yesu. Sa fea ngai ma le tele o whaafita uli. E whai o le pule sauwa le malo Roma. Wa ave se ailo lato saulo tonga. A o fete na inga o le pule a te itai o le lotu iuteia. Wa wha ina ai le soifua ma le ola wha le nganga o tangata. O mawhatianga ia na whea ngai matangata iuteia o na o ia pulenga. Na tupu aile le mautonu i loto o tangata. Tupu aile fe me ai ma le masalo salo. Ma fesiringi ai po o afea e o mai ai le malo o le atua. Ma lana whamasinonga tonu. O le mafua angale na whamatala e Yesu le whata oto i le whawhine ua o tila na tani. Pei o na tātou whaalongo longo ai o le nei afi afi. O le whaamalo si au mo le au soo, ma e whaalongo longo i le ali. Ina ia tū mau, ma fina finau i le ola te talo, au a lava ma le wha vai vai. Tusa lava pe whaatu ai, ai tali mai lava le atua i lona taimi. Au ai wha mao ni le atua. O ia fo ina te wha fofonga ina, le fina watu o le tangata whaatua tua moni e ala i le te talo. Tō lua tangata tā ua o lo tā ua le whata oto Yesu. O le whawhine ua otila na tani. Ma le whamasino e le matau i le atua. Ma le awa i tangata. O whamasino Israelu. La tau te tausisia tu la whono a le atua. E whaata ua ila nā mio tonu. O lo nā lo fatu noa ma le usi tai ma whaalo longo atu i ante ia. Pei tai ua whaatusa e Yesu le whamasino lea. E upu le ava ma le matau. O le ata o se whamasino loto whaamawalunga.
Le ai se whaauta le lei. E manatu whaapito ua nao ia lava. Ai whaatua nai i le atua, ma le manatu wa lofa i le vātangata. O whawhine ua o tia lātou tāne i le li o iu te ana mua. O le ata whaatusa leo tangata le taua loa, ma tangata vai. Sea mawani a vanoa e tūla ia ini whawhine ua o tia lātou tāne i lumo se whamasinonga. E whi nau ai i se mata upu mo i lātou lava. Whapea fo i mō lātou ai. Awa ua patino lea matawha ioi i ta mā mali. Lātou te le toe umia fo i se isi mālo si anga. Pe a mali liwa lātou tani. Ma ua fo linga mai ai o i lātou o ni tangata ua tāwa vai ese. Pe ua le toe tau lia i to tonu o le sosa iete. Awa ua na o ta mā mali i. E tau aveina ma whaaua wina o lātou ngafa. O le whailonga o ni pūlenga le whitaui. O le whailonga o ni pūlenga e lele lei. E aloa ia na o tangata malo losi ma tau aloa. Ai mawhatia ma le amana ia i tangata mātitiva ma tangata vai. E le o whamatala ina mai e Yesu. Po wa tonu mea tō tino le niti nā o lo tangi sā i le whamasino. Ai le o lea le mea tāua. A o le aunga ma le whamoe moe o le tala. O le ngā luenga na whaia le whawhine. E tani atu ai i ona whawhitauri. A me le whamasino. Ai pei tai ona o le whaasoe sā mai i a te au o le whawhine nei ua o tilana tane. O te whamasino i ana mea. Ina ne i whaati ngā mai i a te au i lona sauso. E le aise tasi na whesoa soani i le neiti nā i le whina wina o lana mata upu. Po se tasi na tū mō ia. Ai tasi le au penga na ia whaonga ina. O le whaasoe sā. O le whinau ma mauai ma le malosi whai pēa. Na le whaatasi, pe whaalua o na whesili le whamasino. Ai na whesili so. Whesili ma toi whesili e au noa ma le whaavai. Ai wā vea lea whaasoe sā ma le whina watu o le netina. Nai u ina suia ai le mawhau o le whamasino. Ma ia whai ai le whai unga tatau. O le loto sa maa. Sa manatu whaapito ma le popole i le vātangata. A ua li ua e le atua le whaamasino a miotonu. O le whawhine sa vai ma le amana ia. A ua lofaina. O le winga lo loto ma le maa losi le nā o le tatalo. Lea e tau mawhai Yesu e au atu i ona soo ma le moto o tangata. E lea na o le to tuli pe nofo i lalo ma tau talantu i le atua. A o le tatalo ma le whaatau anau e whaia ma le whaatua tua ina ua mautinoa. E wha maoni ma tū mau le ami o tonu a le atua. O le whaata oto i le wharasaio ma le tangata o la fonga. O loo wau mai ai fo ile e senga o le anganga whai te talo. A wā ua wha malaula watu e le wharasaiolo na iele lei. Malona le pei o e whao mea. O e ami o le anga ma e muli lulua. O le ata o le tangata loto wha mawalunga. Ua vivi i lava e ia o ia lava i luma o le atua. E au noa ma se manatu ane. Ta talo mo le manuia o nisi tangata. Pei tai le au la fonga. Na whaafofonga ina e le atuala na tatalo. Ina ua ia wha maulalo ma tau tino o ia o le tangata anga sala i luma o le atua. E wa ai maulalo i utaia ia o la fonga. A wai manatu o i la tau o tangata anga sala.
Lātou te au whaasili ma ngāo ia tupe a tangata lau te le tuu mō lātou. O le le whaafo linga lao le te tālo le au la fonga. Ai tau tino wha maonia nā ngasala. Na tau a mi o tonu inai o ia e le atua. Le tā ua o le loto maulalo. Le nganga o le whai te tālo ma le whaatua tua. E le o le laulau watu o tātou le leima vi ia i lava i tātou. A o le tatalo ua iloa lo tātou le whea ngai ma le atua. Whaatasi ai ma le tatalo ina ia lofangia ma whaamanuia. Ma whaamangalo atu i nisi o whaasanga tau mai. O le mea fo i leo lo sa iri mai e Yesu ilo na au soo ma le moto o tangata. O le ola whaatua tua e ono sai ma tūma wai i lea tua i te mi uma. O le tala i ta maiti na mōni mau ai luka. O le whailonga o le loto mamā. Te tau ai le te talo atu i lea tua i le loto mamā. E le alu alua pe palapala li loto. Ai alu mamā i luma o lea tua. O le whaatua tua o whine ua o tila na tani. Ma le whaafo linga o le te talo le au la fonga i luma o lea tua. O le whaamaoni fo i o leo mai o tamaiti i a Yesu e uina vavao atu e le au so. Na tādi whaadi ali ai lea tua. Ma whaamanuia i ai. Sa mua malau whaafonga i le nia fiafi. O lo tātou fo lau si fo launga e sou. Ma le tele o le mau whaafi tā uli tātou te whesanga. O le mawhai tau lia. Wha lave ma mea tutupu i te tono o tātou a inga. O nuu ma le atu nuu. Ai maise. O le ngā ruenga le atua o tātou tautua ma au nai. O ia mea uma ua whai ma whaavai loto i o tātou tangata. Pei tai ua whaamanatu mai le whi au tau longo le tala le lei. I le tā ua o lo tātou tū mau. Ma whina watu i le atua e ala i le tatalo. O ia e marua i matangi. O ia o le atua e file mu ma mapu ai mawhatianga. Na te le tu una i tātou e whano i le ala. Na te le te ena lo tātou wola whina watu. Ma le whaatua tali tonu i ante ia. Ina ua tātou i loa ma mautinoa. O i tātou o tangata ngasala maleanga. A tātou te talo. Wha maulalo o tātou loto i le atua. Te talo i lea nganga o le wha maoni. Te talo mo le manuia o isi tangata. Te talo ma le loto mamā. Ia whaia ma le wha vai na ua tātou iloa. O lo tātou atua o lea lofa tū noa lava o ia. E tali mai ia tātou te talo uma. Pe a tātou wha tua maoni i lona suafa. A tātou whinau maua i le te tāno. O na whaalo loto ina leo lo tātou vā ma le atua. Ma matala i whaito toa i lona lofa tūnoa. O le whinau o apara amo i le te tālo i alawe ina lota ma lona a inga. Ina ua fola le whaato i lalo ina o so toma mako moro. Na tāni whaadi ali le atua. Na manatua e le atua lana au na. Ma ia lofangia. O le whinau o hana i le te tālo. Na whaafofonga ina fo'i e le atua. Ma fo'aia ia te ia le tama o Samuelu. Na avea ma perfeta tauta ua o Israelu. O le te tālo whai pēr fo'i a Danielu e whaatolu i aso uma. Na puni tia ai e le atua nguto o leona. Ma whaasao ina ilo naola. E whaapena fo i tātou. I tātou whinau maua i le te tālo.
E suia ai o tātou o langa e lea tua. E whaamalosia ai lo tātou whaatua tua. Ma saunia ai i tātou e maua whaamanianga ua uma o na ia tapena mo i tātou. Tātou te talo mo si o tātou watu nuu o Samoa. Ma lona whaamoe moe. Iau ari tia mea uma. I le file mu. Ma lea lofa tausi o lea tua. O Yesu le whaataita inga sili o le soifua fina finau. E le i whiu i le leanga ma le olanga sala o le lalolangi. Na ia ono sa ia pōpua ngā ma o ina maliu ono olo nā lofa i tangata uma. A o le taunu unga o lana whinaunga. O le toe tū ma le ola e whaavavau. Tātou te sao tu fo i ai. Pe a tātou salamo. Ma whinau mawai i la le whaatua tua i a Yesu. Amen. O le a tātou toi pese i le pese ua saunia. Pese,
Se yu tātou i fo matatalo i le atua. Lo mātou tamai o i le langi. O lo mātou tupu mamanu. Le pule au i le langi ma le lalo langi a toa malau foa nga uma. Le aia se tasi e tusa maoi. Wae pa ia ma siri e se lau afio. O le atua lau afio o le ola. O le alofa ma le alofa muti vale umalawa. E au ina mātou wha ne e lo suafa mamalu. Wa na le se anoa lo wanganga na ia te mātou. E le tau i manuia mātou fuafuanga ma wha moe nga uma. E le umale loto wha fitai o lau wha nau. I lau tau singa ma lau leo leonga i le soifua ma le ola. Vai ai o le nama yaso i whi au mga aduenga. Whanau iau a onga o le tani mauai o nai tua a mātua i maota malawa. Tāpua ia le whitaalolo ai ai o lau whanau i le tangata malana e atia. O e lava sa e mua au ma e muri au. Le ea waina mātou whape atu. O lau pule lea whawhetai lo mātou tua. Whawhetai le ola ma le mālosi whawhauina. Louta mau a inga whasoa mai so seala. Tofu sia i mātou uma tai tōtasi. Whawhetai ta maa. Wai ui aina mātou whea ngai ma whainga tā. O whawhita auri ese lu i tau ina ilo mātou ola. Pei tai e te le tu ula fuai i mātou. E teimio la mātou sāwalinga wā whea i mai ma whanoanoanga. Ai whaadia lava lo wa lofa i rea wha malolonga ma au wha mawhanwhananga. Whawhitai lea li ia i neia wanoa mātango fia wa e saunia. Mesio lea o nanga o lau le tio whaasala lau. Whai ona mātou whaasoa i lau tala le lei. Moli e tuai lo finangalo a lofa i a Samoa mauta ngata whaatua i le lanolangi. Whawhitai i au a fionga e peo na mātou whaalongolongo ai. E au maia le ola o le malosi. Mātou mōri mau ai foi lo pa ia ma lo siri ese. Whawhitai ni ngā ruenga whai pea lo wanganga pa ia. Te tauto o lua ina so mātou vai. A le whawhitai sili o le soifua o lo walo pele o Yesu ke riso. Na ofo ina mai mo lo mātou whaamangalo ina. Tu mau i lau a fio le vi ingo le whawhitai. Le wha manu ma le wha netanga, nei se i o i le wha wawau. E pa ngā lea li e. E ua mātou mōri mau i lo wanga le leima lo lo wha lia. Tau fo i o mātou lau ngutu lo suafa. E ua le tutusa mā mātou a mionga ma wha tinonga ua whai. Le a fo i se le leima manui o me mātou te whaia. Ai sei tia pea i mātou i le tele mānoa noa i o a mātou wangsala. O le eise atoa i lo mātou tani atu ta mā. Na ua whaatumutumu lima o na whaatino o mātou ti ute ma lo mātou walauina. Whaatuatua nai le whesoasoa ni lilo alo wanganga pa ia. Ina ua mātou whaalango lango so mātou i loa. Ma se poto i titi a mātou mea whai. Mātou whaato ese le ali e. Pe a whai wā fia fina ngalo nisi ona o mātou winga whaadia. Ua whe ese ai mātou i la ngona ma manatu. Whai lea maala o le tautu ua i masaidi masei. Na ua tuli le sao o le tangata ia. Whama ngalo i ka le sia ke risiano uma mau tangata lotu. Whama ngalo lo watunu Samoa mau na teita. Mātou whaato e se fōile atu ai. Pe a whai ua le whai au mātou tiu te wha mātua. O lea o ai ma whaatonu a mātou whanau i ala manui o lau fio. Lea ia se me tasi e lilo i lau sila whanga le li. E o ai mana tuna tunga o mātou loto. Wa e sila fia lava. A o mātou whanau naunga ia ui mā ngalo i mātou uma i lau whaoletanga.
Le ali e le atua o manuia. Talo ye i lau wha manianga i lunga o lau whanau wha tua umai lalala. Feo la ngona i leo le mawhatia. Suru wha i le fia maua o le fesoa swani. Se ia lofa malavea ina i lau filemu. Le lalo langi ve vesi ma le fea ngai ma le mau wha fita uli. Sa idi le malosi ma le pule wha le tangata lau lalo langi. Fai lea maala o le maua o se to manga ma se mapusanga i au tangata mafti. Lofa ma ia loto loto i lo anganga. Fa matala loto ma ia maala malama i latou o fai ia winga. Le tāu o le nonofo le lei ma le fealo fani e pei lava o lo fina ngalo. Wa tele mau wha mai ese. Ma wha ina i le ola o lau whanau. O mātou te talo le li ie fo mai sili oe. E mapua i ti ngā ma whainga tā o whea ngai mau tangata. Mātou tui nātu, sa mua na lua mana whainga malo. O na taitai mau tangata lau tele. Ia whamanuia lau fio, ma ia iai lau filemu. Whamoe moe o sa mua tuto o tasi mo lana whainga whidiwhidinga. Ne whai unga o le nei masina. Ta mase ia lofa. Ta tofi mai e lau fio ni tai wha maoni. Tai e alo lofa e vai ma lima i aile atu nuu lau tele mo sona manuia. Tai e ola. I le whaio o lo fina ngalo. Ma ia fifile mu sa moa i lo wanganga mafuta. Te talo mo ilatou o whaanoa noa, wha mawhana whana lo wanganga. Sa irinisi ia ai o tong fitinga o ngase tu mau o tau ave o aso uma. To tono no whanga o tau si ai whapea i maota malawa. Ta mase i pai atu lo mana wha malolo. Whamanuia i e ka le sia ke risia no uma i sa mua male lalolangi. O te ngata ua whaatua tua matapua i atu i lau fio i lea nganga ma le wha maoni. Whaatu mawina le talitonunga i lau tala lelei. Tala o loa lofa. La vea i ua manuia masa o loto ai le tangatanga sala. Whamanuia i leo au nanga whaawau a lau leiti o whaasala lau. Ia whao ngā pea me whai masi ufufonga lofa o lau fio. Mo moli mai ai lau fina ngalo i au tangata. Anga le leile nei vai asu fau o le asa vadia tama. Tātou ma lau fio e manu ia i o mea uma. O mātou te talo ia. Whaatase ma te talo dilo i le loto le tangata lava ia. O foi nātu i le nganga o le whaatua tua ma le taritonu. O loo e whaafufonga ina. O na o Yesu ke riso lo mātou whaola ua ole tu. O mātou wole ma te talo atu ai. Amen. Lea tātou whaai ul pese o saunia. Jesus,
te talo whamanuia. E tuma mai lunga o Samoa, ma lunga o lau whanau whātua umai le lanolangi. Le manuia ma le file mua oe lo mātou o tua. Le lofa sa ili mai o Iusu Keriso lo mātou a di whaona. Le mafutanga whai pēa ma lo lava nganga pa ia. Nei se i o i le whaavavau lava. Amen.
Se whakamania kanana Fo Theological Seminary mai kanana Fo loo tuai le tupu. Pamaya tuai le tātou sauninga lotu e pe ona whaponga na maro le tātou tunuu ile ne po e fiafi le tula e ono a mea lama nea la leo pai mana maa o pingano lo tātou tua te mai se ona i o tātou tu asin sina o lo tā nia mai o le o i maru tāpua o le ato toa le manosi ia e pa tai po i na i o tātou tu a sinsina i o lo tāpua ia pea ia leo pingano venga pa ia le atua pingano soloai ia ua lama le tala le su keriso tai le sauninga ne fiafi e fia maria ai po le whaafonga ne ri o ana o le ri e le o ia si le fia ma le ro tangata ma o po le maapatanga fia po ia ma le sunga le ri a wao sunga pa ia onga tito ia ma le tu ia le uta ma no foalo fa mai a po ma le fata usanga i tono krisi fa vai au i kanana po i Amerika ia ona skolsi te ai fiti mo isi o tausanga para o tele ai foi ia ngano le ni le o tau wina mo le tala le su keriso pa wina mai le masters ia le la wa fa ga ina i lona so i fua ona ma per to ia le uta i to tono o kolisi pa vai pe au kanana fo mo le si o pe se fulu lima tau sa po le lima tau sanga ia be le o pa tau ba le ona pa ma fonga tau mo le radio Samoa mai so la to ta to no le fenga ben stofia le tua mo le pa ma lo mo pa tai lo sunga le o lo sunga pa o tito ma lo ta pena le la mo sa auto e le o la le tau tai we ta pena foi fa tina to anga to no mo to malawa ne fiafi lo sa fi pa ia lo ta to tu ala mai lo sunga to mo tau vinai lo ta to so i fua mo le o la fa le nganga fa mano ta pena pa tai o pia la mane nganga wa pa tala ulato ai mo lo no te le to te liu i tono o le kolisi fa au i kanana fo mo le si masina ia pa tai le tu o mo ne la wa ve ai fo lo sunga ia tai o tato sa inga ne fiafi mo le to pa mano mo pa tai ta pena a tai sa uli pa tai mo tu le tu mo lo no fengalo ia nga le pele ia tu molon pa unga ia o lua mo patua ia le uta ia me sfore te me to ta liu tu wai fo i tonu kolisi pa wai au ia mo pelo manosi ia so ane fo ia lon fa na wa o tau vinai ina ia mo a e mon via faiva o ta la il pitngano le ni na po stai me tu wai fo ia o joro nei o man via ta to felo ia man via fo ta to te ai ka tai fo i o mo nei la lei ia so ane po tato po la sunga to ina ya maptanga pa le nga mo ta sangat ia pa ba no pa tai po i vi ngai le tua sa unia ne ni sei si la le nei kan to e fe no ai mo le to fa pa tua man fano ia me se po i le lo pa mo tua fo i se ia pa ia po te me to ta di vai lungo ala uni a pe se to le ala ia to so i fo po lo so i fo ti to no mo ia ia pero ai mai na dia lo fo le li mo ia po vai aso mo ala fo tu ia ne po la le ia mo le po na ia fanga tata ma mai ma ngang pa lo fa tai ma lo fa tai so no tai to pa fo lo su fa lo se tu li vale ani la sunga ile a o se va no fo ie mo le toi fo fa tai tele ile sunga le a o ia se fo yo le pulenga tatu litio Samoa ai ia no lo to wa fe ani o amna io lo fa tau va e tai nei sauninga talo lava ile ali fa manuia i lau to o nanga fa au pea te fa te atu ia mo le ava no wa tu ina mai sa mo e malau fa fonga anga ne fiafi le ase sala u fati ase ngana fo i wo le tau te mari i lau fa fonga ia e matuatu le tu ia te auto e manga loi lau tu o na fa tau va e ia se ato e tangata tatou fa mo mala fo i le atua ia e ato to ia tatou tau finga uma ia paule se tala teito e atu ni vai ngala fiafi te fa ta yelta fa mo ne fiafi ai e mo le lo fa ngai nei ainga o i lavo mai mo mai le fa mo ne fiafi ia le atu le atua
Te Samoa ia New Zealand nei o fea lava se vai ngon ni la lang yo to mo men nei fa salang le ngalo le tam nyanga ne ta to ma to fa le nganga taito Ia lava. o lo ta po me fo ile sunga to ina mai a maftang fa le nga ia mare tina ia la ia mare kale sia fa ftai ta po ai se vai o la to ona e fa tino il fa mo le ne ia fiafi le ngalo lo faanga ko disi fa foi fiau o lo au ona manga lue ai ia fa pe foi nei o tanto uso ia malua o piula o moa o fia lava se a onga fa fai fiau ha o tawina i lau whainga ruenga le tua ia mulia tolo faanga nei vaenga le fiafi o le sapa i o le tua ia manu teleina lau fa sau sa mo ne fiafi o te le atu mo o tou ia manu foi fiau manga ruenga fa au o vai aso le asavalia mai si o nei fa nau ia onga ia soi foi mai manu Ma lo sau do la sunga pe onga pa sunga ia o tito pa te tele lava tai po mo pa mlianga sau nia pele li o lau pele le o lau le tanto e pe no iai ai mo po imano longa le po sau le mo po i lo sai mo to mlawa pa mlia le ni tanto pe ro pe ai pa soi foi mo le fiaf soi foi soi foi
Maria kale sia me tisi mai kalai sete moli mau le nganga. Tami to la mais puoro mara bidu te wa te ale to lai fitu ile tautua le Radio Samoa su lima iwa toru a mo to fatalofa atu a toru tato tuno o la pengar benga to tofi le ri o tuno mau pape no fo ina yalom pa nau pa to tolia nga singa se tino mano le tuno o ya pela mo maputa mai ai la to tuli fasalanga to fatalofa atu le tautua le Radio Samoa su lima iwa toru a mo ta lofa lava ma lor folau so fo mrio pone yaso la sapa io le ri o ta po inga tufi tau pao tau mapa valenga e o tanga tana to emisi a o banoe mai le ri to e le loa famatala te leo le banoe mai le tua sa loto ai oi ma e ta fai me sili mo le tua pe ona lofa ya ta to ma lofa ma los ta po inga le neso la sapa io ta po inga le tua avelo na bi inga matu mau ya te ia batu pa maroma pa tai ya na tora ta tu e ka le sia fia pa ben fo le fingar ben to fia le to ma no ta pena ma no sauni ma e fo le ta to sauni no to na tu lungo ne ana leo ye pia pile tu la e ono pena ver sunga ya wa sunga pa ya nga ya tito mo ta to ta ni pia pi ya mo lunga pe bi inga le tu o le whanga ina peo lo tō soi fōr tātou bola whale nganga tu mauro no vi inga e wha mau. Patalo pātu e la tō nungolo penga tpailangi i utita mō sili mara inga mā lola wa whaaputai pe po ia mā ngele tī fia me mā lola wa whaata si mai tulenga ale alali tala le mā malpatua ia sa pāta mā ro hapo inga ne fia lo pātu mō luam tamaiti tamā li i Puritan mara inga ia Parola breve mai John to Press uso o mai. Ya parola ma mai per tu a Selina se osi mal no falo ya malo fa tai per poi ya inisi che un misia cruzo Maria Nicolao o mai. Io uso la prima besta LJ lo sio lo faccio mo lo uso ya ma io tato ma tu al fatto a mamma dad ria poi mano lungo ne fi so for man malo ye so ke riso fata lo fa tu ai so se mo tanga se mo to malawa te tono fe ngai mati nga o tino ai le se me li lo se fanga ne li o lo fa tu e te mano lo ai ma tu pe o to le tano o tu no e mamao ne fo e tu no so se mo tanga se mo to malawa fa to li ai to lungo lo mo nga mama ya mata fa le nga le mata ngo fio le tua o le fo ma io fo ma tanto tu watu lo to fa tu tua tari le li lana fa manolonga e pa yatu pa yane pa ifo mo le manos tanto te au ngamo ia molon pe ngalo lo fa te le atu ulava o pesenga ma vi inga no tato tua fai ma vai manu au e ta oto ai lunga lo mo
Awe tafia malolo Ua fo ifa afia mai ali ifo mai E te ae fo I le tinga masani Yesu e ua na o
te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le te sa o kolongai no sua fa Yesu o manolo ai no atu ai o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai no sua fa Yesu o manolo ai ko atua o le atua fai vavenga e malolo ai e kua mafatia i avenga e amala au male fatua tua i lo sua fa o lo atua o le atua fai vavenga Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I no sua wha O le tuku I nga atu Mea uma o te popole ai O lo atua ua ia lo whamama natu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata E whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tuku I nga atu Mea uma te popole ai O lo atua ua ia lo whamama natu mai O lo atua o le atua whai vavenga E malalo ai e kua mawhatia I avenga E awela au male fatua tua I lo sua wha O lo atua o le atua whai vavenga O lo atua o le atua whai vavenga E malolo ai e ua mawhatia I avenga E awela au male fatua tua I lo sua wha O lo atua o le atua whai vavenga
Nere ia tau si mai si po mari o ang papaya onga mai si o tato tunu. Pamaya tua il por clame o si singa I mautanga se ngase lo patu tua e te malo lo ai. Au lira na sa mo moswa bonga tato por clame o si singa I mautanga se ngase. Spulvalu minute ona tano le tula malu tano malu tato por clame to e fa ola. Lulu ai alofa tani tu la iwa manu le o moni tau lunga stau tua la o le patau wa nei po ta tono manu li lau ta po inga sa moa wai mauta malau ta po inga sa ele lama to mol lama le nganga pa malom pa tai e ka ne sie fia ia me se la tor ta to tono sa pa malosi ta po inga ia manolo file mu fia na ia uma ave lau tau langa pese tau langa o vi inga ia mata to moa tau mapa pa le nganga ia ai misi ai ole nana e whawai vai. Ia maka laka pi. Ia All Blacks Martin. Ia umala moelo. Ia manoa whawtai. Ia ai manoa lama po I leo whangaronga pa ia ne tua. Pa mano losi ai. Ia mone te pena ina ole upo le ola sulu I o tātou mai. Mam lama I o tātou wala pa mnia ne rei. Tā le tūlai balu. Tātou porklame toi pa ola leo wai alofa. Na utala tātou leina wheo ni aso I fua manaia mo lea manoa tolu pitu tasi lima I watoro I numera mala au mai ai whapeo e leini aso I fua ia fia sa ngai batua lea manoa ia fia sa umwa mga whaaloalo tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel ia moa manoa whaaleo fo lea tāpeng fo lea se vi inga whaamnia ia aso I fua maro tātou tunuu male nganga pa lalo la to lungo le ala o le pa ngāina le telefoni ta ua lo saunga le mui moto malawa ta ole lo le mole pasia moli le lo po ai sau te matau mlanga vale ya tuli sa ya pai nai ar mata ala le meta ua le na saunga le mui moto malawa ne fiafi masa uma e o ai lungo le wana pa ia maro le tātou tunu ta ua po lo tanga iman lama fa ilo le awala leise si lunga tu la fono fa mole na to fa manatu lava ma tu ala no le Radio Samoa ya e le fa to nuina lo to pa ia ma lo to manu lo wanga ngai ia e wha manu atu ia iowa. Ia mai lo watua e matua sili lava oe. E ofu oi le vi inga ma le mata ngofi. O tapene ina e ang fai pesel ne e ka le sia PIC tamaki. Le nei si di pese o fai ngoa ina. O la e o le li. E fai mau matu sao. Ila tātou ngā wenga tā lai o le tala le leia Yesu Keriso. E ala le ona vi inga. Ia vea foi nei CD e fai ma whaamanatu a wane I ngaro le tātou tiute. O le vivi ma pepese ma whaamanuina suakpa ia o le tātou atua iasa umai lea uno. O le tatalo. Ia vea nei pesenga. E whaamano sia tili ai pēr o tātou fia e langiina vi o le tātou atua. Iasa umalama e o le whaamama. Ia manuia lau whaafonga anga Samoa. Soifua.
Se po maleo PIPC mai tama ki whaptai e so e maleo mo au au te o lai. Ono minute ona tā leo le tu lai manu. Familia atu i la tau malama na familia o toa soifua na soanga leleli. Toi whapopo nisi tau sanga stele soifua mo lai tātou manatua te pēr. A mea pe tātou e whaia lon pe ngalo manawia tele o toa soifua. Leo tāpena mai. Ia sunga to ina ia to ala man potu pa no pe pole sunga to ina ia to fa ba fefe ia wa pol por kalame per masani ai le tula e banu I po sa to fa ola le wa ia lofa smaya lo fa ponga sa mo Toi whatalo whātu sa moe lau whasau ngai le netu lao le fiafi. Ma lo le soifua, ma lo le tau atai. Whaftai le tua ni fo I awa noa. Ia o tātou toi ma futai le nea fiafi. E ala I le tātou le tio whasal lau. E mai se o le porkalame o le nea fiafi. Ia watu ai a inga e angai mai ona o le whatinoina o porkalame o po o asata I tasi. Ia la whailo leo e whai ma fonga o le tai man pulenga e mai se o le whaila o nea fiafi o tātou porkalame ua wha autuina o le toi wha o la ola o le urua I alofa. E o wholofa am whatalo whatuai sa moa I lau wha fonga tāpua I mai le nea fiafi. Mātou te talitonu sa wha peo na urufia manu malu I kai le sia te itasi. Ona o le wholofolo ina o le finangalo le atua I so se whata whaitaulanga. E whatalo whatuai au tau sunga I wha whiangainga mo tau whalitua. So ngai awa o mo tau whalitua ai ngata I lea te māmatina mātua. Tari tonu foi wa nisi ele mawhai o na pa au atu I sauninga o na o le tūlanga matua. Nisi foi o lo mawhatia I mai o le o langa matino. Ia e tātou talo I le atua vea foi nei porkalame mātou te whataunuina I po sata I tasi. Ia tātou te lata tua I pē lo tātou o li mawhai alo na lava finangalo. Whatalo whātu sa moa ia o fia lava o e maua mai ai I al tātou a porkalame le neia fiafi. Ia pole ala leo le neia fiafi. Ia mātou te whatalo whātu. Taria mai o tau malenganga fia I le neia fiafi o le tātou porkalame. E whatalo whātu fo I le pulenga mara whainga luenga tātou le tio. E le sunga le li iawao ia teitu taloto. O lo whapea o na tū mai le foi le neia fiafi. O alfa o mai no porkalame o le neipo. Ia le anga le leo le tua, stai fo la fa pe ona mai por kala me ni fiat me fo iatu ta ile tua ia la uma fatalo fatu I mautanga senga se fie I tono New Zealand miso Samoa ia ile anga le fatalo fatu por kala me ia te utou le mafuta mai le ni fiafi e fa ngalo ina fo io tato uso mo tu fa fino lo to ese ia fa pe ona fatalo fatu tato por kala me ia mai se lava pa anga masani el tato por kala me po sata itas o fia lava le me o lo e mai mo ma tap wa I mai ai ia whamanuia le atua au tātou mafuta I le ne ia fiafi. Kali tonu foi whamoe ia sa whamanuina o tātou atunu le ne aso I sauninga sa whianga iai I whalesata I tasi na tala ia I le ne aso. Matu te whatalo whatu foi I whainga luenga ia meseo pulenga nipol kalami I sunga I tue ina ia misi lawana ia mātou a inga ma pa anga lo o mai mo mai ma taptapuan mai ia ile whamanianga le atua ia o tātou mafuta I le ne ia fiafi talo foi mo na ia tātou ta māmatina mātua anga le leile atua e whamawhanwhanaina o tau tino le nei pō kai tonu anga I mai foi maluluo le ne ia fiafi mātou te talo I whamanuia le atua ia o tātou mafutai I le ne ia fiafi. Whatalo whatu fo I le tātou whailaunga māsani o le tātou porkalame le sunga ia man fotu to ala whaafonu o ia lawa le whafonga le tātou porkalame I po sata I tasi. Whamani ia le atua e lau vaenga I anga le leile atua ina ia whapea o na
Ia le nganga o lana fio i lau sunga i whaasoa mai man whaingofia ia le se manatu le nia fiafi te inai Samoa e maiso i tātou lo whanongolongo ia wale fōlaunga o le nei fo i vai aso fo ua amataina ia Samoa ma paanga masani le nei Port Kalame ia whamanuia le atua a o tātou mafutai i le nei a fiafi ia le au saunia se tātou talo ia ona soso atuai leo le tātou Port Kalame. Lo mātou tamai o i le langi. Le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Mātou te whaftai atu i lau fio le nei tū lao le fiafi ona o loa lofa ina a tele mo i mātou. Sa e tausia lo atunu a me seo pa anga nei Port Kalame le nei aso. O i nei aso ino o polo o tu maule alofa ma le anga le leo lo fio i ate i mātou. Mātou te whaftai ai au whaamnianga mo i mātou. Ia ua mātou nu mai fo i le atua le ni afiafi mo le whao a wina nei Port Kalame le atua. Ia wā lama le whaafonga anga Samoa ma sio mātou atunu. Ia meisio mātou pā anga mātou te tatalo le atua. Ia awane i fo i fualau upu i le nei pō. Mātou te tatalo i nei i whapiona wa ina pe i mātou. I whamunianga mai au a fionga. Mātou te lata atua i pe i lau fio. Ma mātou whaia lo lava whina ngalo le atua, whamanuia ia au nā whaiwhi au mō lātou whalitua, so ngai au hao mō lātou ainga le atua, ia me se fo i o le pūlenga ma lau whainga luenga, le walesi whasa lau, Radio Samoa, so 5 iwatolu a mō le atua, ia me se o lau au no lo whapea o na tū lai mai le foi le nia fiafi, ia wal whao mai no Port Kalame o le nei pō, te taro i au whamunianga, ia i mātou umalawa i le nia fiafi, talo foi mo ilato lo maftia matinga ina fale mai ia ngata ile o so lo fale pui le tua te talo ia fa pena vele ni fiafi le tua o po lo fionga le amato fa longo ai o fetalai mai lo fionga ia fai o se fa sidinga ma no si o mato o langa au na ia te oi mato te fai ai pelo finga le fia ai vi ia oi lo mato tamapa ia mato talo mo fa fo anga Samoa fa mo le tua fa mo ia ila tou ha mangalo yo mātou semo mātou whale tonu le tua tu nātou mātou Port Kalame te inga le nganga o lau fiu e manu iai mea umono Yesu o mātou te talo mātou wala au toa nei. Amen. Amen. That's
tātou o sana male, aleluia pea o tātou loto i le atua, o le ono mea ma te tau i lona suafa mamana, le vi inga e le au noa, pe senga, a ngeru e manu manoto e ina e lusu ma le whaafa mai o si o mia lona no whaali, me o la whaafa mai so o lātou tino i tonu ma whaafo i mata, lo o lātou alalanga i le ngangana e tas, pei o le upore nevi inga e pa ia o Iova au. E la ngona lava le nganga whaafitai o le loto i sunga ia teito, ia o ngai mai rungo le ala o se wha manu ianga lava vi inga wha le nganga, e iai le tari tau nunga o e la ngona mai le oi ma le tau lia o le whala, a pusi o tau whanga ma le whalefu, o le ita foi o le fefe ma le popole, e iai a le tari tau nunga o le la unga le o tele na na mātou wha o popoa, o tau manuia ma ua susu ua fionga, e ala i le launga le pese, toi pese, fo le pese i lo loto. Ia, o le nei fo i lao e le toi a fea le vai vasa le foi ua uma ona fo lau ai le usa ona nei, fa ai loa atu le a o lofa o le atua, i lo tau mai moanga sa moa, mai maunga te tele o lava, ia ina i alo ma whana witi, so se tuli manu ma so se te whao no pia i mau mawai, i ta whao le lalolangi atu no te tele, ni usila nei o lava i sa moa na lua, e pele yo tātou. Loto manatu e fia whaafe mai le atua, le tamale alum le ngangasa, e maalia i lau whaafonga, ia e amata i fo i se whaasoa le au, o maa ua whaatau waa, ia e hi u le vi ingo le atua, a pēnā o na mafutaina i tātou e leo noa, ia e wha pēnā o na ui ngai fo i a fionga pa ia le atua, i sau whaafonga le netu la fiafi, ia tā lofa le, ta male alum le ngangasa, lo tātou atua tō taspe ia le mawaia, o fio i lou, fina ngalo, mō mātou loto i le netu la fiafi. Ia, o le awanoa fo i ma le lao le lei, ia tātou te toe, e whaasoa hai ono o le hawhionga pa ia le atua, e leo le tauina atu lava o se tasi wa i loa, whaasoa ma whaitau tu spa ia o le fia wha i loa atu pele na namo o le wha o le tanga, ia e maise luro ia lofa o le atua, ia na whaia talu o e ma uma i tātou uma. Wa le nei lalo langi o tātou tangata au mau ma le tāse, o le langi fōu ma le lalo langi fōu, wa tāpena ina e le atua, ia tātou te nofo tupu ai e whaavavau. Ia tauna ia whamanu ia le atua sa moa me so mātua pele pe o le ta mua fo ia le usa o una nei le nea fiafi, ia o tau lava o matua o le nei pokalame, ia o tū taulangi mai tū titele o le a popo lava, ia o mai alo tātou whaalupenga o tātou o le whanau o le atua, ia o le atua lo tātou tamama Jesu lo tātou keriso. Male anganga pa ia e fisosoani atu i se upu foi la amawhai o na ua whaasoina i le nei tū la fiafi. Ia o le mata upo lusu maritasi o le tuisa le Evangelio Ioane, o le a mawhaitau whelafo fo i ma le whai upo e wha, o le pakalafa lona lua le o le a mawhaitauina, pakalafa mua e tau le whai upo mua o le whai upo e tolu, ia o le pakalafa mua le na, o le a mawhaitauina, ia le pakalafa e lua ma le pakalafa e tolu, o mai ai fo i se whalawa vevela, o se inati a noa wha leanganga, ia e tā oso ina ai le o tātou wholaunga, ma sa au ni atu i fo i malo longa o le nea fiafi. Ioane lusu male tasi o lono whai upu e wha, e whaangata male whai upu e se furu male wha, o le a tō whaafonga, o le a ma whai tawina, whaamanuia le atua i lau whaafonga, o a fionga pa ia le atua, ua o i le tae au, ua tū Jesu i le au vai, ai le i loa e le au soo o Jesu lea. O na whetalai atu leo Jesu ia te i lātou, le whanaue, pe ai e nia o tau me ai. Wa lātou tani mai ia te ia, ele ai. Ua whetalai atu o ia te i lātou, ina lafo ia le upenga i le tūtau matau le waa, ona o tau maua ai lea, ona lātou lafo lea a ua le toi mawhai i lātou ona toso ai, ona o tau mawhau ia. Ona whai atu lea o le nā soo wa lofaina i Jesu ia Peteru, o le ri i lea, ua whaalongo si mona Peteru, o le ri ia, ona ofu ai lea o ia i leona ofu, a wana whaasau o ia, i le ua oso i le vai. A ua o mai isi so o i le waa, o toso mai le upenga, ua ia ia, a ua e le vā mamao, uta pe 5 se furu ngafa. Wa lātou tuta, ona i loa lea o le afi malala,
O le ia fo'i ua tunu ai, o le areto. Ua whetala i atu Iesu ia te i lātou, au mai ia nisi ia. Ua o tau maua nei. Ua whetala i atu Iesu ia te i lātou, o maia, ina a ai, ai lei wha maalosi se tasi o le au so e whesiri atu ia te ia. O ai ea oe, a wā o lātou i loa, o le li i lava ia. Ona maliu ane leo Iesu ua tango i le areto, ma avatu ia te i lātou, ua whapea fo'i maleia. Ona whaali whaatolu mai leo Iesu i ona so, talu ona toi tu mai o ia na ie uoti. Whamanuia te le mai le atua i le whaitauina o ana fionga pa ia, o ana fionga mamana, upu malifonga Iova, ia upu tala talanga tā, le i lava so tātou malmalama i tasi iai, se i vanga nā, ia le whaunga mana le anganga pa ia e fisosoani, ia te oe mau le netu la fiafi. O le palka lafa lena ma whaitauina o le whaali whaatolu leo Iesu mai lona tū manu malo mai le tunga mau ma le oti. Whaali mua te maua i le mata upu le luas furu o le tusi lava lea Ioane, ina ua whitai iai ma whipasi iai o ia ma Maria lea le whawhine le tā ua le Maria le makatala. Ia, o lea na whipasi iai la ua ele i loe Maria o Iesu lea, ia ua te i Maria le whaala fonga atu o whaaleo mai e Iesu lo na ingoa Mariae, ia o na whaaliu le mai e whaapea atu raponi. Ia o ila lena tala noa i loa, o le ulua i tangata lea na mua whaari e Iesu, amu ia le neitina. Ia o le whesiri fo i leo tele whaamata upu siri. O le tele lava fo i teimi ia pe i whao lava i le tupa malosi mea uma. Ia a tātou manatu ia i le longo a. Ia o le mua i whaali o lo tātou ke wiso ina uto e tūmanu malo ma li tunga mauma le oti. O Maria po le tupa vai o tina le na mua wheiloa ia Iesu mai e whai atu loa. Alo e longo le au so e whaatali mai le awhawha o pito lunga i karilia. Tātou te whaatasi ai i nā mai la tau. O le whaali lo na lua la. E te maua lava na mata upu le lusa fula whai pu lusu ma le whae whangata whai pu lusu ma lima. Whaali Iesu ai le iai tangata leo ti tumo le isi ngoa na toma le taritonu. O le ala ua whaailoa atu iai e Petelu manisi o vaenga le au so na ina mātou fitau i ma Iesu a whamaitala. Makua ke e a toma. Le whai upuna e lusu ma le whae o le whai upu lusu ma le lima o le mata upu lusu fula o tusi o ane ngelia le sa ma whaitau ina o le mata upu lusu ma le tas. Mai tu sa lava pe o te pai o na ao na tu ia o lo na i tu i le tau pe le taritonu lava. O le whaali lo na lua le na Iesu. O lo na whaali lo na tolu. Ina ua iai la toma ai toi sau lo Iesu ma whaai loa mai loa ma wala au mai a toma. Sau e pai mai o di mai. Ia ona ese lo leo le langona o toma sa i lona te te. Lona le taritonu whamai na ia a vatu lana vi inga masui le tono lana tala noa. Lo ua tuae, lo ua li i. Ina ua pai matango. Ia o le soifuanga o tomai. Tai peifo i hao lo ua langa isi taimi se longa lava ua va aitino i se mea fato a. Taritonu, ia atonu e whapena fo to a tele o le naturo si so manga. O tātou o tangata sā moa. O le whaailoa lau i Iesu i le au so o le awhiawhile nei. O te manatua sa masani fo ona tala no ina le mata upu le inisi fo o taimi sa maua lava no i tonu lava le nofuanga nei. Ai ia nei vaenga mana nei ana tau i ila usu e ngamo manatu e toe au mai lava. E a vea o se au lole lei ma se elemeni i ila i lau whaafonga e manuia ai lo fina ngalo ni tu la fiafi. I le whai upu mua o le whai upu e tolu ua mawai e mea o na toi whaali leo Iesu i la au so o i le vai tiperia ua whaapeo na whaari o ia. Sa whaatasi si mona Peteru matoma ua ingoa ia ti tumo manata nieru o le kana i karileia. Matali o se petai o manisi o na so o i to lua. Ua whai atu si mona Peteru ia te i lātou o te alu o te whangota. Ua whai mai lātou ia te ia tātou te o fo i maoi. Ua lātou wo atu o na lātou wo a e loa lea i lewaa. Ai le i maua se hia e tasi i le po o le tala lea. E ese fo le mori maula ato o luka i le tala lea. E tanga tasi ale mori maua luka. Ai o le taimi ana fisanga i ai le mori maua luka le tala lava le tasi. Fa mai le tala Petelu ia Iesu. Iesu. Wow. Le ai se hia. Tinga ina.
o upu na e toru na ngana ma ele tangata leo Petero. Fa mai Yesu ua au ina, ua tinga ina, le aise ia. O le mori mauna le mori malu, e Iohane ile afiafile ne. Leo te manatu ai, e fia fa ai loa ia te o tou, le fanua lava lea, ile mata fanga lea na urua i to tofi ai e Yesu, le auso leo, o ane te rea po Simona, ia malona, uso matua, o lea lae, ile tama leo Peteru ma ante lea, o urua i so o ia po le urua, i auso ia na tou fia mai e Yesu, i lunga lava o le mata fanga lea i karileia, ia, o se isi vaenga e te tai e wha mauni a ile matanga o fie o ni mawhauwhaunga fo ina wha manuia ma ile nganga o le atua i lau susu enga ile malama o mo watu e fie wha soa atu e manuia i lau nganga de nefia e wha mole hase usa una pe whaina e va ai lau tusi le luka na iwa alo na whai upasi furuma le ono ma sumai fitu wha mole au wha au lau wha mitalanga luka iwa alo na whai upasi furu ono ma sumai fitu o le winga lau wha mitalanga o le ala o mai loe mata upu le sa mawhaita uina. Fa mai le wha matalanga le whai upu e wha ua o le tae ao, ua tu Yesu i le au vai, a ele i loa ele au so o Yesu lea. O na whetalai atu leo Yesu ia te i la tau le whana ue. Pe iai e ni a o tau me ai. Ua la tau tali mai ia te ia, ele ai. Ua whetalai atu o ia te i la tau ina lafo ia le upenga i le itu tau matau o le waa. Ona o tau mauai lea, ona la tau lafo lea, a wale toi mawhaia i la tau, ona toso ae, ona o tau mafo ia. Ona whai atu lea o le naso o walofa ina Yesu ia Petelu. O lea li lea, ua wha longo Simona Petelu, o lea li ia, ona ofu lea o ia ilona ofu, a wana wha sau o ia, i le ua oso i le vai, a ua o mai si so o i le waa, o toso mai le upenga ua ia ia, o wae le va mamao, mauta pe lima nga furu ngafa. Le ala wau whaita wina le parkalafa mua lea e lua iei parkalafa a mate o le tusine e lusu manetasi. Ai ute fia wha atepa ia te o ea o sa unila usa ona nei e whaita wina le luka lea iwa alono whai pe sifuru ma le ono ma le sifuru ma le fitu. E wha manatu ai le urua i teimi o le kolinga Yesu i le filifilia o lona au soopo o na disciples. Le ala a whaita wina. Se isi vaenga e a vatu foi o se whaamanu yanga i lau mai moanga leo te tau mawhai e ini nei si tepu si e toru ta ua le fia o mai amore tātou wha sopupu. E te tā auwhi mawina o le tā ua o le amatanga o le tā ua o lau au au nanga le teimi wa e ngarua i male tā ua o le whai unga e toe afe ma iai le atua. Whaafonga lai le luka le iwa lona whai upesi furuma le ono male sumare fitu. Ona tango ai lea o ia i a reto e lima ngafua, ma i e lua lau, ua tepa e le langi, ua whaafitai, ma tofi, ua watu i ona soo, la te lau watu i le motu o tangata sumarfitu, ua la a ai, ua maa ona umalava, ona fu e lea a la to e ainga, ua tumu ato e se fulu ma le lua i fasi mea. Amen. Li ia le tu. O tau mai tau mai se vaenga le wo au mai ai le mori mau le a luka. O le wha manu yanga ina i e lua ma a reto i lima. Pe a tu wha atasi. E fitu whai numera le na whai le va venga. A mana tua. O le mata upu le iwa. O le fato a wa umili sa varinga Yesu. Umale motu o tangata ma le au so. Le la ua pe fōringa o leo, ua whai te isi fise koma ma se malolonga. O na whai atu leo le au so o ia Yesu, e mana i o le tatala le au fia po le whaapoputonga. E o i le a isa, ili ni tau mafa waile, ini tau mafa. Fe siri lo Yesu, ahe o yese mea ai ate o tou. O lea lae fōringa mai, o leo ua fe mitai mai le au so. Ahe leo i la tou e ona le tau mafa lea. O le lunch, a le tamaititi Galileia. O i a mai le matawhanga po le vai lea, po le sami lea, i Galileia. E leo tā ua le ingoa le tamaititi lea, leo tā ua foi on a mātua. O le tā ua o le aru e whaafofonga, o le fōlau se sāwaringa. A lai te tā pena e le ngata, o le tau mawhawha le tino. Ina ia aua ne ia, aua ne i vaha ea manuia o le atua, ina ua mua le fia aima le fia inu i le ngālala wha le tino. Ua o le sāwaringa e mamau le ala. Le ala ua, whaiatu lo Yesu po i eise mea ai ate i lātou.
a o lea ua fia mata mua mai au so fai mai o lea iai na i a ia lua ma areto i ni mai Yesu mai fa mai do Yesu longo atu le nu longo atu le au i le au mai moa ta o oto i vaenga ia ta i lima se furu i le leina i lungo le mutia o tu ia maanga fa iutaia fa Israelu e matua vai le lei le ala le longo ai foi pe ao ina fa tu langa le upu le fa tu langa i tu taua Israelu e tu langa ese lava le feanga inga po le nu o le tu pe ao na fa sanga tau mi se isi i tu taua la tu te tau ona ole upu le tasi ole tangata e poto e fa tu langa la fa nga me tu spa ia le fa nga ina fa tu langa ai fa me o tangata e poto e pa e tau le la o feta la ia tu Yesu la o so fa tu langa le moto tangata ta oto petai to limang fulu i lunga le mutia yana o le o so ole va venga matua matutia lua ia a reto i lima ai fa mai pe ama le lima ngafe na ole tu pau tamano lo matamana yai ele feita wina ti na manai fa na lono winga se yata tala tu mai le lope over sfulu di mafe po le lata le lus fulu afe tangata nei pa faina le lima afe tangata ia le tu pa malosi pa tato vital si so manga to telefa na ma tua ele mfaina apia mai le tala a o toi ainga ia na fue se furu ma le lua mai hi ai lua ma areto i lima ile lanso le mai titi le mai kalile ia le ta uolo na ingoa o le winga la se fa so le tau no watu Yesu ma sa vali atu i ngol matafanga o le ua fa hali fa tolu Yesu ile au so o talu na toi tu mai ile tu mau male oti fe sili lo Yesu e lata ne le matafanga Peteru le ase tala mai le ia ase tala mai le ngata i fale le ase tala mai le faiva wa Peteru tangata matua i loa le tala le tau na te sila fia o nga mahenga le samie yai a te tele ma tu langa fo o tamao ainga le sosia ma le poto o tangata pe fe o tangata sa moe e ata ma mai le ngata i fale ma le tawina o le ngau mai o le tai ma le fa na e mai fo o le tai i tu langa o fainga faiva e halu ma le tu langa fo le so le fai ona fa tau win ai fa mari fa mtala nga Peteru le no fita wina le fai mo le fai upeto le fe sil Peteru le la o te fa ngota ai fa mai nisi o au so wa na to fitu au so le i le fai upu le tolu ai mo le fai upeto mai tatu te o le la o atu wow le po le sia wa asa le faiva wa asa le faiva le la ua feta ya i rola ma Yesu pe ona o fita wina fa mai ua o le taia o tu Yesu ile au vai ai le i loa ile au so o Yesu le mana tua o le matua le i loa ile au so o tau mai e fa fe ona la tau le sila fio o Yesu le a le ua leva na fe wa i ma Yesu e ia le vaenga fa le nganga le ai le fe ona uta wina atu ai lau su enga lilo te mai ta wina ai ua ese fo linga ia mamana le ua fio ma Yesu langa le ua tu manu malo le tu mau le oti e o lava ia Maria le la filo inga mo meta apolo se fulu e tau pa ia tu Maria ma Yesu o te pa mai se o warua e se o mua ia wifo i lo tama ma lo ta tu tama amen lono winga le tu langa pa ia ele matua ese mai le tu langa fa le tino le ana fa nau ma Yesu ile taimi o lana misiona ai le ia wifo le tunga mau au le uto e tu mai ua manu malo le tunga mau le oti ona feta la yatu leo Yesu ya te ila tau le fana ue pe iai enia o tau me ai wala tau tali mai ya te ia ele ai ua feta la yatu o ia ya te ila tau na lafo ia le upenga i le itu tau matau le va ona la tau ona o tau mau ai lea ona la tau lafo lea a wale toi mawhaia ila tau ona toso ai ona o tau mafo ia o mai tau mai sa mo le fesili a Yesu o la matua si le fia Yesu le fe me ai wa le la va wa fia tau mafa wa oina wa ela le savaringa wa asa le faiva wa fiu vai Peteru lona to mai tu hale ai seia peitai o mea e fa tanga ele atua o le fo launga ma le savaringa a o lea wa tala no atu le atua e pule ile vasa le atua e sila fia ia o le atua e faa fufonga faa no longo yai
ia o le vasa lea lafa ma le faamatalaga iesu e leʻi sa o loto foi le faamatalaga iesu pe atou mai tau le fai upu le lima uma ana fesili atu fo mai leini mea ai tali mai leini mea mai iesu lafo i le itu tau matau e leʻi o kometi pe sa o loto le fitalaiga iesu e faitalia pe telu le taʻitaʻi o le au fagogota ma le au faifaiva i se vaega e togi ai leai na matua taʻutino iesu le upu pe telu lafo le upenga i le itu taumatau ana lafo i le itu anga vale ela o le tāua ia pe ona ufai atu atou faitauina ia le mata upu fo i le siso manga lava le o le tala lea e ese fo i le anoa o le faamaoniga aluta a le fo mai le o luka mai luka ai ona o lau fetalainga le o le a outogi ai le upenga ai le o maua fo i la i le faamatalaga ioane lea la na lafo i loa e Peteru na lafo i le itu e pe ona mana oi Yesu lafo i le itu taumatau tu mai la le so manga le te so i fua e apalai ai le ta fa ingofie te le yo tai me fetala ile nganga o le tua moau fai le me le au mai le nganga po ia langa hi ule vi inga o le tua mai ule manuia mai to te le fuita ngata e o manuia ai ya te le o tai me e whaalongo atu lo fi fete o te tau au le taria lo le tu muso le nganga ai fai lau au wala e umai foi e asa e umai foi le manuia o le ala fa mali fa matalanga le fai upo e ono ua feta la yato o ya te ila to ina la foia le upenga i le tu tau matau le va ono o tou mawai lea e le i fai yato Yesu e la foi le tu tau matau ia atonu e mawai le ai na fa yato a le male lenga le faamanuiaga e lafo e mauti noa e le ela e mauti noa e matua manuia ona latou lafo lea ua le toe mafai e i latou ona toso ai ona o tau mafo ia tasi tangata mai tau mai e tasi a tangata na lafoina na o Petelu a taʻitaʻi o le au faifaiva a o le mele ua tupu ua matua le mafai e nisi o le ausoo wai le o le ausoo uma lena iai o le ata tātou te mata i tuina le mātango fia o le mata upu nei. O lungo lo tutu mai Petelu mani au faifaiva i lungo le vaa. O le ata e fōringa mai o le malu lai sa fai mai totou no le vaa. Au Yesu le a vea le mata whanga o le pule la a le la unga tuai. Ma nei ai o le nei mata upe a tangoi tuu mai le wha le anganga. Le la fai mai. Fa mai lo le mar fai upo e fitu. Ona fai atu lea o le naso o walo faina Yesu ya Petelu. O le ali ile bai lea e fa alongo Petelu i saunoanga ai le o ilo Yesu lea. Pe ona o fai atu. Ai tango e sa ili le e aulo lilo lea e na nae lea tua. I fa feona le ilo le ua levan fea ima Yesu. Tau te mai tau mai ai e se fōringa ia e na sau mai Yesu ilo na toi tu mai. Ai na ole so ole ai ma sanon ta oto le fatafato Yesu o le tamale Yohani le ese le isi o nga ingoa o le beloved disciple o le so na lofaina e ma sani ona ta oto le fatafata o Yesu na o Yohani ale ilo o Yesu lea le te ia ilo Petelu famtalanga le Yohani le upule fito ona fai atu lea o le na so wa lofaina Yesu ya Petelu o le ali lea ua whaalongo Simona Petelu o le li ia o na ofu le o ia ilo na ofu a wana whaasau o ia i le ua oso i le vai. E iaila ngona o te apalai ia i le tala le ua whai e Petelu. Tātou po le hale pisi i tūranga fo i tāpenanga o ta wha maota, matua maota, luma maota i le pisi fo i aso. E whaapea tu lole ia nisi o le whanau, whai whi aulae savari mai. Po le la e le tama la se kilo na miti afu e to e alu le tama sui ni ona la e fa tali langa o tātou tangata tali malo to mai tau mai langa o le fa asau le u fa asau le se o fo Petelu ona o ia o le kapiteni o le au faifaiva fa mai ona oso le ilalo le langona o le sui a to le mafofo Petelu o Yesu le ina u fa atu Yohani o le ali ile ona oso le ilalo fōringa mai a Petelu o le ua appreciate e Petelu Yesu lau matuata lia ma ua avatu e Petelu lana respect ua o pei e Petelu Yesu i le tūlanga o le isona la e isona ofu tu lau le whamtalanga le nā lai una puna i lalo
ona o le manatu o Iesu lea. Whaafonga la le whai upo e valu leo le awhaita wina mo le nea fiafi. A ua o mai si so i le wa ititi. A wae le va mamao mauta. Pe lua se lau a kūpita. Ua toso mai le upenga ua ia ia. Ia a tonu o le tau te whaafonga mai pe tau ese le lo minga ia e whaita wina. A le whai upo le valu o lo whaamatala ina. A ua o mai si so o i le vaa. O toso mai le upenga ua ia ia. A wae le va mamao mauta. Pe 5 se fulu ngafa. Ia, o le ngafa lea. O le ngafa lea. Le mamao a. Pe ona uwhai atu o lea ua tu Iesu le matawhanga. Le matawhanga lea. Le na au mai ai o le la nisi lea le tamaititi. Le sa whaita wina mai le luka. E iwa alo na whaipusfuru ono ma suma le fitu. O lea foi o i le na mua i tō fia e Iesu pe telu ma an te lea. So ato i ma le whanau se pe taio o Ioane ma Iakopo. O urua i auso ia na urua i filifilia. I lunga lava o le matawhanga lea i kanilaia. Whamailo le whai upu e iwa, ua la tau tuta o na i loa lea o le afi malala. O le hi a fōi ua tunu ai, ma le areto. O le tau nuu la au whaiwhaiwa. A o le tātou te whaafesiri po o aila tangata e ona le hi a le ana. Le tunu mai e Iesu, le whale tunu i a Iesu, tau manatu mai i le tūlanga atua o le atua. Le atua e le mamao ma le tangata. Ilona tūlanga pa ia, a le saua e fia mafuta ilona au so o firifiria. A wao le winga tonu lava leo le avea maso. E te maua fo i le tusi leo luka lo mta upo iwa lon fa upo lusu ma le tolu. Fa mai Iesu, aise ta se fia muli mai a tau. Ia mua i faa fiti o ia i a te ia. Amolo na sa tauro yaso fai so o. Ma muli mai a tau. O le winga moni le na o le avea maso. Pea mauso wawa no te whita wina luka na ifa upo lusu ma le tolu. If you wanna follow me, you must deny yourself, carry your cross daily, and follow Jesus. Amen. O le winga na le upu avea maso. O le so o e muli tūlanga ao Iesu. Le la ua tātou wawa ia i. Tau nuu atu le upenga le tau toso atu. A o le ua vela mai le tunui a Iesu. Ma nisi fo la uso o la e wha muri mai. I lunga o le matawhanga. E se le mānaia. A o le ua toi tū mai. Toi lua aso. A fio lo Iesu i le langi se furu ai aso. Wa se furu aso taru na fio mai Iesu. O na toi tū mai Iesu tunga mafuta a fio lo le o ie le langi. Maka ukia por kalame le atua. Le atua mamana. Le atua pa ia. Le atua toi tū. Le atua o le pāseka. Le atua o le linga mo o e mao. A o le e sau a ma fio mai. E mo moli le fe au whaapitoa. E iai le tangata o le au so o lea. E fina ngalo Iesu ina ia matua. Utu pea lona o langa e le i matua wha le anganga lava. A o lo sa uni Iesu e tu ua le maftanga ma fio atu ilona ta mai le langi. Whaafonga la whai upo se furu le a whita wina a tātou anga ngai atu ina i toi whai upo to toi o le tātou whaasoa. Ua whetala i atu Iesu ia te i lātou. Au maia ni si ia ua o tō maua nei. O le i u leo a lofa o le ale o uma le ngaruenga whaaola. Le ngaruenga tau tua alo tātou atua e ala i lona alo pele ui o le ua toi tū manu malo mai. A o lea lava e le uma le fia tau tua. Le fia au na pea e whaailo atu le winga o le atua le mawaaia. O le atua anga malu ma le loto mawalalo. O le atua fo i e fia mafuta maona tangata. Leiti o fo i ia le tusi leo e soto. Lusu 5 fai upo e varu ma fai upo e iwan. Fitalai ai le atua ia mo se fai se fale. O te alu atu o te fia mafuta whaatasi mau tangata. Le urua i fale fita whai le na mafuta ai le atua maona tangata. Whamailo le whaamtalanga le whai upo e suma le tasi o na alu wane leo Simona Petelu. Ma toso mai le upenga yuta ua tumu i a te tele e lau se lau, ma le lau 5, ma le torunga lau. E ui lava ina tele o ia, a e le i maasae lava le upenga. Tasi lea whai upo e se le matang o fie. Na alu wale tangata ia o lona to mai ma lona sila fia e manu nei te ua sa tia tu lou pe a whaina le upenga. Le tātou muanga ngana e se le oa. Nau, au wale a vele nau le ia aia.
mangu le penga e ui ai le toso mai ole te tele oi o le faiva le fa mai e lau se lau ma le fai tau fia se lau o ia ai le ia faina le penga po le ale mana yo se penga malona malo le penga e mau i tulanga pe atongi matatao de ngata i fale ai lo se vaenga ua satia o le atana e ofia tu ai le fili le hafo le kerusiano o ia se vaenga o lo so i fomolo uolanga ele o malu puipuia pe o le fe au le lava ia son tuana ia tunei le va ai le langi mai le perfecta ia paulo ile lana fa malosi ia kolose nena o mai ai va ai le langi ma ia mua i fasi o tia i tu tino o i le lalo langi o le ata o le upenga o e ma o le upenga le atua o le taimi a e ofi mai ai lo so i fua ma se vaenga o lo so i fua ma lo uolanga satani mo le ato o toa fo le tatou tau tua au ona i le atua pe tai o le ato o le upenga fa mai e ui ale mamafa o ia i le ai ase vaenga na masai fina ngalo foi na o le atua mo i tatou ina ia a vea oe o le upenga o le tala lele a ia tongi le taimi e tatau ma le fina ngalo o le atua tatou falo longo o le tumu o le anganga o le atua i le vaenga i taita ina ai oe mau i le taimi e lafo i le upenga e mauti noa e le fo i fua te le anganga mai vi ia le atua i me umatatou te whaia fa mai lo fai upo sumale lua usi mai lau fa afonga le fai upo sumale lua ua fetala ia tu Yesu ia te ilatou po maia ina ai le fa malosi se tasi le au so e fesili atu ia te ia o ai e oe awa wala to viloa o le li ilava ia o le mali o le maftanga le ua tofo ile na namu langa lava le me se le mana ia pe o le motu no pa usi tulo te le ngase o nei o tatou tama tina e tangi mai lava le fai tunu i launa po le ini mai e mauai tangi mai le ta ale pai tunu i le malala po lungo ma asa le ai o fa pena fo ile ia o le ai e nu mela tasi ale upu e winga le vaisu o le ia e tunu le malala fa tasi malea ma le suiti o le su o le popo tori sa o mai lava ele apa pe e tatu te o le lopo ai me sui ai amen esa me o le natura ma le fofoang le au mai mo tatu foi po suma le lua o feta la yatu Yesu ya te ila to o mai ina ai le fa ma lo si se tasi o le au so e fesili atu ia te ia o ai e oi ai ya malea e te tawana fesili na ai le langona popole ai se o esele si so manga lo lato mata ituina o le Yesu manu malo lea ua manu malo le tu mau male oti ua tau fia ile fesili sa tauna tu fesili o ai peia o upu e masani foi ile motu i manu e anga tonu a manu o fesili o le taimi ate fesili ai o le tamaititi ata mai foi fesenga feita ye ista meti ai fia il faia o tamaititi songa ai fia fesili o le ela na le auso ai na Yohan ne ale na le fato ai do le auso ina o fa yatu le beloved disciple le po Yohan le so ona lo fa ina Yesu o Yesu le ala aia pe le a to le tarisuanga ona o le ai mu musu e fesili ai ui le wala to si la fia pa mai lo fa po suma le tonu ona maliwa ne le o Yesu o tango le areto ma vatu ya te ila to fa pe fo i maleia to mai tau mai e fōringa mai e whaale tino le mai moanga leo le tunui ai dungo le matawhanga i leo one i karilaia o le nofoanga na to tofi ai ona au soo o le nofoanga leo to e fio mai Yesu e toi avatu upu whaaiu tu ua le au soo ai fio atu o ye le lang tau mai tau mai ia le ata le peona o whaiatu tala i le ia e lima e lua ia ma areto e lima lea na whaitawina whai pasuru ono ma suma fito le luka lea e iwa. Lea na wha manu ia ina i le vābenga i lima awhio le tūpā mālosi. Sfurulua ato tūtumu na fu e i whasi mea po toi eina, po left over. Te manatu la e te whita o lea la asa auni lo uso nei e su e mai le luka le lusu ma le lua ono na whai pe torusu ma le tas, ma le torusu ma le lua. A leo la o whita wina fai upu muri muri luka na e lusu ma le lua wha mole lava
ia o leo la faitauina luka lusu malua fai puetou tasi ma tosu malua o leo la faitauina fai upu mulimuli o tatou agaʻigaʻi atu i le taualuga o le tatou faasoa famali fai puasuma le fā o lona faaali faatolu mai lea o iesu i ona soo talu ona toe tu mai o ia na ye wote mua faaali ia Maria na ua latu Maria le taeao segisengi ua famai e toʻalua agelu o le isi le saofaʻi pe alala mai le isi agelu i le vaega na ai le ao Iesu o le isi le vaega na iai vae po ao Iesu na fesili mai agelu ia Maria funae le ale me te tangi ai mai Maria mataupuna e sefulu o le ilo po ai wanga o ia la uo a fai te lua sile fia faailoa mai atea ai famai agelu e leo i nei o ia it is not here he is risen toi tu mai Iesu ka mo e loa ele savari ka mo e whaangatinga kia le kau ia Peteru ma le au so o la ile a whea pitonu ai laku do fe pasi ya ima Iesu i le ala fe siri Iesu ai le ilo e Maria le ale me te tangi mai le ilo po o iwa ngau ia Iesu la uo ala uto e au ngani fo ia Iesu pe a moso wa no te whaitawina ma ta apolusifu a e iloa wha mole wha ali mai la aina nati la fia tala no atu ala mana o Maria ya le tuli taimi aua te i le fetalai atu Iesu Maria e na le mea titangi raponi o lona winga le hao a oe ia ona tau pai atu lo leo Maria me Iesu aua te pai mai mua ona wifo i lo tama ma lota atu tama o le lang o le wha amo mori mo Peteru o leana o avatu mo o tou le ata o hi e lua ma areto i lima o le lunch na saunia e matua o mai tire le o ta ua le ingoa le o ta ua foi ona matua ai mau ai le vavenga lima afe na tau mafai le uma a reto i lima mai e lua tu moi ia ato sfuma le lua o le matawhanga foi lea na to tofi ai e Iesu lona au vaa filifilia to suma to lua e uia le faalata e uia le faafiti e uia le taritonu e ui le tuma mau i te mio popuanga e ui foi le olenga fai o Iesu le fanua la ngatasi ke semane na au ina island te talo fa mina filong ni ailo na afu fatasi maru toto na ia olenga atu mai fa pe atu au sina i tu povu se tasi se to fa malo lo si tatu te matala pe te luana tali Iesu se ua mana o iai le loto ai vai le tino amen fa fonga la e pe ona ua vatu le mai moanga le ua utoe au mai o le ona umana tua sa alanga ina fo ni mata upu lea au mai a vaenga na e toru o le fanua na to tofi ai le au so filifilia a le fanua le ua toe sau Iesu e toe faile inga fa aiu a elei a fio atu Iesu i le langi a le fanua foi le ua toe a vatu upu tau maa vae Iesu ya Peteru e le itangata matua lava Peteru. Fa fonga la ile luka le lusuma lu foi po tolu tasima tolu suma la fa tawina le usa ona ne atofa. Ua fetala ya tule li Simonai fa auta ua mana o tele satani ya te utou. Ia lulu ya te utou e pe le saito tolu suma lua. A o fa tonga mo oi ina na ima vai lo fa tua. A o oi foi pe ali ua mai oe, ona e wha maalosi ai lea ia uso. Amen. Tau mai tau mai, upu le ala atu ua Iesu mafio atu le langi, ai wha mai ale wha manatu a Iesu, Simonai, ua mana o tele satani e lulu ia te o tou e peo le saito, a o te wha atonga mo o tou ina ne i vave mawai, lo o tou fa tua take lo ma le fai upuna e tou suma le lua o le luka le lusuma le lua fa mai Iesu a o oe esele mata upuna le fai upu e tou suma le tasi la e numero tele le saunoanga Iesu a o le fai pa tou suma lua wa tu si sa o matake le saunoanga Iesu ya Peteru a o oe pe ali ua mai foi oe ona e fa ma losi e le Iesu amen tou mai taua sa moale fe au o le fa moe wa matua Peteru. Ne hawa toe tu ma ya Iesu, ele i matua fa le anganga lava. Manatua ile to finga Iesu, ele i ali se ingoa Peteru. O si mona lava na ta ua, fatasi mantewe alo na uso. Alu suye Iesu, le isi o na ingoa o Peteru.
alu fo i fa au la vem fa la velave fa mai Yesu alu ese ia o satani le singo na o petelu alu ese ia o satani ai le taimi na toi su ia le singo muli o petelu le na fa mai Yesu petelu o te ati ya e lau e kalesia i lunga o le nei papa ele mafai e feito toa o se oli o na manu malo ai a tu ile ngana ia fa e peru o ta u ai upu fa pena sa no Yesu petelu you are the Petra I'm a Petro you are the Petro I'm a Petra o le wingo le upu le Petro o le maa ta avale vale le tu mau o e petelu o le maa ta avale vale I'm a Petra o le Petra na o le tua e fitau iai o le papa mausali le ana sui ai lo le singoa o petelu sa unanga Yesu o oe o kefa, o le wingo le upu kefa, e te tauna a vea oe, ma papa, e faa, vae ai, ma tia ele e kalesia, a lea tua po o Yesu e leo oe, ai o lungo le papa o Yesu, ke viso le foundation po le, faa vae mausali. Amen. Fa mailo le, o le fai upule suma le faa, le fai uinaile, au tato i le fai ungo le tato faa soa. O lona faali fa atolu mai lea o Yesu yona so. Talu ona toi tu mai o ia na ye wat. E mo mori mai le nei nati a no se fe au matuata ua mo o le ne fiafi. Au e fa fonga mai i lo wa fiafi i lo maota malo lawa. Lo e ai fo i tu langa le hoi ma le tinga o le tino le soifu faali e lia wa vema matua tausima. So i fua mātutua i maota malau ma no whanga whaapitoa pewe o mapu i whanga lele. No whanga le au so i fua mātutua i nea tunu mata whae fio le lalulangi. No whanga whaatari e ta o le hospice o le ise wha moi moi. Au le ata e ta ua tu mo oe. Tu sa pe ua wha mai fo mai. Ua toi fia i tu la. Pe toi fia aso ua sidinga tari se utonga fitinga. Aua nei ave sea le hou. Le wha moe mo oe pe na toto Yesu. Simona e ua mana o tele satani e lu ya te o tau e peo le saito. O le saito i motu i se sae. Le wha atusa e le saunanga Yesu e lulu. E tu ui le tanga o na sasa le ima, lunga o ma. Wa i whainga satani. Le whetala e Yesu ua mana o tele satani pe telu ya te o tau. Matangata e muri le atua. E lu pe sasa ya te o tau e peo le saito. Ai te whaatonga mo o tau, ina ne i vave ma vai lo o tau whaatuatua. Wani lu i tau o nai wheto ai ma oe, lo so i fua, ma lu i tau o whainga leanga a satani, mai o ti ngā o lo tua oi o lau whaadau, o lo to o lua, le vaha fo i ma lau whainga runga to tofia le atua, ma na o le atua a o oe, petelu, pe ali ua mai oe, ona e wha ma losi ai lea i lo uso. Amen. E o atu lale mata upu e lima o le tusi o ngaruenga, ua tama matua peteru. Tasi ale la unga peteru. Maka ukia kanga ngaliliu. O isi kanga ka humingo aku le mukinkingo le lao, le sao ku le mela la unga peteru. Po kanga makua le au ngare kua lalo, ai le ia fio Yesu i le langa. Fa mai la ngona o isi tangata mamai. Pe matou te le o atu taua ni ata o le au na le atua e la fo ia. Ona ta oto leo tangata i ta whaala ai ui mai Peteru. Fo mai o le ata, o le shadow na lafo i o Peteru. Na malo lo ai mai. Wa maka ukia. O amai o le keusiano. O ani ata lafo i o lo keusiano. Mo le tangata nai. Fia maua le upua le atua. Ia, anga le lei le atua. O le fe au toi whaola ola. Le urua ia lofa o le atua. O e foi maa o le isi Peteru. A o na. Tātou la ngona le upo le atua, ma le whaia lo tātou loto. Ai tangata matua i tātou li tala le. E le ngata e tongi ale upenga, e pātonu pe o upo to ina. E lafo ale upenga, ia, o le te a malona tā. Latu ai le sau e misi. Ai sea, e leo oi. E leo lau ai kia. Ai ona lo la ngona le tumu musu ale nganga pa ia. E manui ai, lo tātou walo whaiva, a o lama le oti i lau so i fua malo ola. Tau na ia wha manatu atu, o he maha o le upenga le atua. A wane ngaro, mana o le atua e lafo pea oe, lafo pea o le upenga o le tala lele. Ai a wane ngalo, o lo o, whea rau rua i sātani whamai o le,
Whaatusa o le leona, wa sa uni e ta lepe, wha umatia masa ia se anganga. O le ata o le wha le hanga o le upenga le atua, pe ona, iai fo nei avanoa, e wha leo le upo le atua. Toi wha ola ola le rua i alofa. Wha manu ia le atua i lau wha fonga, tātou wanga atu fo i whaiva ma fe au, le urufafo le urufale, mai se foi o nise fe ngai matua tausi manai fa nau mai tu mau nise fa nau foi nise la au matua nise tala vo e mana onga fa pito e te talo i ilanga leo le tua tama fa nau sa moi to ese te fa fio le lalang no sori tu la fono ya nga fo i por kala me la fa nga benga ya la leo ese de ngata ya sa maso le vayas ya pa o to ile fatu le fa moi fa ye se li wanga oi wa le fa ta wana wina oi yesu. Ia whamanu ia le atua i whanau. Ia o ngare nei vai aso. Sauni atu fo i malolonga le nei po. Ia ufitia i tātou ia au mamana o le atua. Tātou mapo atu i ona au le wha malolonga. Ia tātou te toi hala mai a tae au. Ele se ta mai vawe ngalu toi hala mai tae au. Nisi fo i o aingo i eire wha vau na malanga sa wale oti. Sa mona lua ni usila neim so sta whala lang. E eire wha mawhanwhananga le atua. Ia le atua sa moi lau wha afunga mai. Tai tolo ina i tātou i le ngang pa i o le atua. Whamanu ia foi le atua i lana ona. O sauni atu foi ni so por kalame. Whai o nei po. Tauna ia manu ia ati le pe i tātou. Ia fionga le a whasoa mai le au whai ngāruang. Whamanu ia le atua i so maa ua whatau wa. Tātou whai u se talo. Le atua whaafitai le awa noa whaafitai mo le taimi. Tai fo i o tangata. O mātou o mai tau au na tau le whi au. Mātou tele o mai. Vea lau tuspa ia whaiini whi naunga. Ma whaiini tala ingo le lotu. Ele aru se tasi de langi se ingo se lotu na suafa o Yesu e faola ina i mātou ua mātou o atu le ase upu alape lau whaafonga ia ta mafa mangalo na mātou le atoa lau fio e atoa toa iso mātou le atoa lau fio fo i tumo ilo mātou na umati mo le mātou ngau whaamanuia sa moa whaafonga fonga mai mo marine tu la fiafi whaamanuia la to ia i le oi ma le tinga i tonga tinga ma tau tonga whangitama i whaami i so whatau ngai ne te moni a tulia i lau upu ma lau suafa Yesu sa wanga yu tangata keu siano i te whaifia ono le hita o satani suafa Yesu ma lau fiolo mātou tua mamana ma le ngang pa ia ma lau tuspa ia o le masaalo la tau toto o le sala lau a tiri leo lo ma malama ma lau tala lei ne ia vavena so o lau tala lei a e fio mai tama tu mau mai ta mai o mātou runga malava le alofa tu no lau fio file mo Yesu Keriso ato ai ta ma male matanga mafana fana marunga sa ia foi ya taito matiu te fai o nei po me so ni so por kala me muni mai ia lo wanga le ia foi lo ma o malanga atu lungo le ala mua atu lo nganga na ile po ri le fa tu so le oti o lo mātou talo le fa tai sui lo fa fonga mai amen. Wow.
Se pangwari ole kare sia pa po tonga ke siana Samoa mai mareua le tamau o moa taimi tulai mai pami rute ona tana o le tulai iwa mai ato i po le tato proclame toi paolola le ulua e lofa tepena ina sungar to ina ya tola man fotu fa opunu sungar to ina ya to fa wa pepe fa malofa tai mniel po ya tu ilungo ala toi pilai po i le vai spo le lofa malanga le lo tato matai es fa po i ole na po i proclame lewa tapena mai sunga pasta titi salpea per tu ya tadia moritato proclame manu manole o pomoni ai patalo patfo ia la tolo mafuta mai lungo le api o polinga Selina Siosi manu falo ia pe po ia Eroni Natalia o Maria Nicolao manola vale mai pena po ia Mark Bennett mara ainga Sina Leo Pali pa pe po ile paritoa Maria Belfetti marsunga soa lo patmo lo manu falo pa tai mai smaila pa ponga tato proclame manu mano le pomoni. Ia tachala lau whaalo ia matala whai totoa olo uloto sauni e talia le pai mai o lau upu lawa fionga o te olai o lau upu o le sulu i o uvae le bala bala ma o ilea i o uala e papoto ai patonu ai le soi puanga o lau upu e paia e ai le mana wa o falo i le upu mai lo fofonga le ali Thank you, Father. Thank you, Lord. Wonderful Savior. We worship you, Father. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ele lava maha, se sia tua tutu samalawa fio tama. Amen. Ele yama se tasi. Na le famulalo ma fafte ya tu matu loto ilawa fio. Praise God.
O le tua o lo soifua pea e whaavavau. Ameni. O le tua moni e tontasi. O le na mo i alofa mai. Whamalo whaaftai tele le nui aso. I mea uma, i te mi uma whaaftai fu le nea fiafi. Whawawina nei Paul Kalamita mai le avanona. Ta pena e lau fio. Amen. Mosio matou atunu pele o Samoa le nea fiafi. Whaaftai atu matou lonto. Hallelujah. E wauna ma le mauti noa. Praise God. Siri o wala, siri eselo wala fatunoa. E wauna ma le mauti noa e le imali ufua lo walo pele tama. Hallelujah. Ola ola o lo ngaluela upu le foi fua. E whavavau I so se teimi, au so se me te walanga I nai. O le ola ina foi ma le whamulalo. Whaftai alo wanganga pa I o le so swansili. Praise God. O le whaunga mātu te malo losi ai mo lo malo mo lo vi. O whaama whailunga ina I au tangata mo lawa fio vi ia o e whavavau. Fo ia te ola vi inga o le whamanu o le whanenenga. Hallelujah. Whaftai tele. Ala ia Yesu te talo le whaftai. Praise God. Amene. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Father. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Ia viele lo whamalanga leo le atua. Ia soifua manuia si o tatou atuno pele o Samoa I le nei vaenga o le afiafi whapena o na whatalo whatua il tatou Paul Kalami e manu malo le upumoni I so se Samoa lava whia lava lo mau mai le nei Paul Kalami e whatalo whatua I susunga whawhianga inga mo latou whatua whatalo whatu foi au sinsino Samoa ta mama tina matua huso matua ngani se ia o lava ia luma whanau Whatalo whatu fo I tatou viewers I lunga Facebook, YouTube, ia o whea lava lo au atuai le tautua le nei ala leo. Whatalo whatu fo I so se tasi. Whapena o na no whutapua ai ma no whutalo a wale nei po kalame whaonga ina le au na whatau wha. Te sale pia wale tau alanga ina le upo le atua, mai la na fionga pa ia. Ia whatalo fo leo au na ia taito ia matunga lua fo le nea fiafi whamanu ia te le atua e lau sunga ma le ainga. Vi ia le ali. Ia le ngalo lava o na whatalo whatu la uso le nea fiafi. Ia Australia, Samoa, e mai se New Zealand nei. Whatalo whatu taitono lo tapua I mai le nea fiafi. Ma lole o la whatuatua, ma lole alo whai le atua. Ia e mai se foi le tino lau tele a Yesu Kiriso. Whatalo whatu. Lasi se whatalo whai le nea fiafi ia le sunga ia titi sa le pia. Le avea ma ave whiaua le atua le nea fiafi. Ia taitonu le whaunga mana le atua lo maua I pea le malosi. Wale tau alanga ina ma fulfula ina lupa moni ma le afionga pa ia le atua. Whamanu ia tele le atua I lau sunga ma pukalame nea fiafi. Ia e mai se foi le whafunga anga si o tātou atunu pele o Samoa I le swafo whapele o Yesu Kiriso. Praise God. Hallelujah. We worship you, Lord. Amen. Ia soifua manuia I le lofo le tua le ne fo I vaenga o le fiafi. Ia le li. Ta lofo mai tia. Praise the Lord. Ia na hawa e whaleo. Ia ua manatu fo iua. Ele se si whata lofo ma se whawhilo I sili nei lo le awai o le tua. Amen. Ia male vi ia o le tua I se awa unanga o se savalinga o se soifuanga le nei o langa le tu mau. Soifua manuia I le lofo le tua Samoa le tunu pele iona vaenga ese. Ia le li. Tanto toi whetapa I fo le ni fuia fiafi lunga o le Paul Kalame manu malole upumoni. Ia e awauna ma le whamawlalo. Amen. Tolu fitu te silima I watolu le numero mwhaiona e whesota I maiai. Pe awhai e te mana mia se whesoa swani. Ia le li. E whawhitaia fo I le loto I le tua soifua ia ona e ngona lava le whamawlalo ma le whatau wa o le tangata. Telo te melo te walanga I le upo le tua lo o mawhaiona ave mwhamanianga ia mo le tele o tātou tangata. A whaielo tangata uma. O le upo moni.
whaafetaia i le tua e le imalifua Yesu Keriso. Amen. O lana upolo ola o lo ngalue e le foifua. E whaavavau. I lona lava fina ngalo lofa i le teimia le tua. I ai te walanga lama le loto e whamaulalo ma le nganga whaafetai. E ka walanga fo ia ma le mauti noa. Amen. Le upunanta ua te ngata o le tua o le mamolinga o le fina ngalo le tua i e le nga o le upu. O le mana o le tua e ale le nganga pa ia ma le mauti noa. Di ia le li, ia e mauti noa foi. Ia e leo se, e leo se ngaruenga whaingofi. Ia e mai sea. Di ia le li, ia e le tūlanga o le taualanga ina o le upu moni e tusai ma le fina ngalo le tua. I le vaitau leo o tātou iai. Praise the Lord. E manatu fulanisi ia ona o le esenga o talitonunga ma tapo inga ia ma peise i ua a fekia kua i le soifua tau ma whai o le tōtele. Ia ma ua leiloa i e lisi tangata po feo le aku hai. Po sasa e, po sisi fo. Ia ai whaafafonga le matutoa i le polkalame. Ia e o le na, e leo se tala inga o se lotu. E leo se tala inga o se tapo inga. Ai o le tala inga. O le na maliu. Amen. O Yesu Keriso lona suafa. Maliu ono oe, maliu ono au. Na maliu ono i tātou umalava. Lona fina ngalo alofa ina ia. Awane i whanau sentasi, au waanga lai peo ne whaafonga ni so teimi Samoa. Tala ona pise ile o manino ile ma atangi ai ese i tapo inga ma talitonunga. Ia, nā lava fo ia tala noa tua ma le manino e tusai ma le upua le tua. I lona fesoswani, ia o fesoswani mai, ia le fesoswani sidi o lona nganga pa ia. Ia le li, whaatau wa au tātou tangata, sa moana tunu pele, ia tātou te whaatau wa e tate ata i lesi teimi, ia e mawalunga lea lofa e malie i lesi kaimi, pia te whaalongo antua kalangoa mai Samoa, makalakala mai pa ia mamalu o Samoa. Ia le li, e ele talitonunga, o le malamalama o tātou tangata, e ke malamalama loa. Ia, na o le whawhetai ia i le tua soifua, i lona lofa tunoa, ia le neu tātou sa afi ai. I te malamalama loa, ia o le na. Praise the Lord. Praise the Lord. Whai mai lo le upua le tali, i le sa wha le tonu, le sa ta se, mai tama, se uka le koe mga oai ki koe whai mai o au so wa tali. O fi whalonga tua e sau no mai, au nga, whaile melea, aisea, Samoa, e te langona lo le tau al men tupu ilungo le santa lo le la lua whetausanga. O oe, o le avea mantali i le lofo leo le tua, ai o le loto oe te tali atua i le lofo le tua, e te fia au auna, e ke le fi kalango se akali. Even though o tala tuspa ia o whanau o le tua, e lima te tai e le nganga pa ia o le tua, even ta o tuspa ia o i lato umo e na whalongo, o e na talitonu, o e na whatuatua, a veila tu ma whanau o le tua, e leo le tino, e leo le toto, e leo le loto, le tangata, o ia lava. Le lofo lale nao le tua, a o e la leo langona ina nei, le lofo nao le tua, ia le ngā. Me langa e mahali, ke le aka whalongo, le kilo kaimiso le pea, a kalakala mai ngipa, ia li ma, sa ma whain kao si o kankua kungu soli. Ia, vi ia le li. Samoa. Vi ia le li. I prefer it. Ia, pe ma whaino tue whaapui ne whapea, ia o nāle e tū wai ma au nai. I lungo lea, o le lofa tū no le tua. Alleluia. Whamtalanga tuspa ia, whaitau watu leu po le tua e whatetau ia Samoa o tangata o nu ese. Whamatala mel tuspa ia whalupenga o Samoa, ai soli. Mai kua se tuloa ngau loka maa siasi. A kalangoa mel kuspa ia i whalupenga o kako Samoa, ngau loka whamaua laloa i le tua. O aile tangata ua manatu mai ai. Ia eleo se upu whak, le feso e lua ngai ai. Tātou whai mai ale apostolo, le tangata o le tua li pu filfilia, ia mana tua, Samoa i whapaupau wa i tātou,
ia mana tua. O i tātou e tā ua onu ese whapaupau, ia mana tua, o i tātou sa tā ua whamai o le whanaunga ale toa sā. Ia mana tua, sa unoa i tātou ma le tua. Kau kia. Nā o le whawhetā ia ma le whamaulalo. Ona o le lofa tu noa si ese o le tua. Ia, o le ase tala, o le ase upo, le ase whamtalanga. Who are we? Nā le whawhetā ia. Ia le ri. Nā le whawhetā ia. Nā ua te tala atu le tātou a fiafi. Ia e tala noa tu fo ia ma le loto e whamaulalo tu sei fo i mani ia wanoa mani. Praise the Lord. E le ia se si whea usori. A whai o le tau tinonga le alipu filfilia. Ia e manatu fo ia la le por kalame ma le loto e whamaulalo. O le a le se e se ia la ma le se e se ma le whea ule na. Te mai le tangata le nei o le tua, ua tonu i lona manantu, ina ua pupula o na mancha, e le ia sisi me koe whapupua, e le fui sisi kaualanga, e le sisi whiaua koe kaua e taualanga ina, ua nao Yesu Keriso, na wha sa taureina. Amen. Praise the Lord. Ia ai, tauwhi mai sa mo, naua i sila fia, a whai o estangate e te fia e whai tau tuspa, ia ma futa fo i le tua i lana upu. Ia o le talana, o le ka māloa le la fua upunga. O le ka ngaka makau kia sori. Ea ka mai ka māloa, i lona vai tau, e reise si laki kupulanga, e laki kukusa. Ea e matau tia. Antala nol soi fuanga whaalwhai saio mai, e reise si makukusa. Kala nol soi fuanga whaalwhai saio mai, o le ami o tonu no o whaia. Matau tia. Matau tia. Ia ina ualo whangia le tua. Ia ma whapupula ina ona manta. Ia, o sui la le leu, o sui le upu, o sui le whiau. Whai mai sa o whaia i lo ule whatuatua mo lo ule malamalama. Alasa ka walanga. Alasa whai mai e le ole, whai mai i la le amiotonu o le whatuatua le na olai. Ia po le soifuanga whale au na tūlafono. Mai ia, i la le tūlafono, o le amiotonu na ia whaia. Ai pupula i whamaka mai so le aina. Na o whaia o no o lo ule whatuatua mo lo ule malamalama. E le tatununga. Ya, al totele yo sa moa e le fia e whaasea mai i o langona mo manatu ma lo loto, ona o lo le malamalama. Ya, e pifon te tala le tantu, por kalame ia na umatala atu tolu fitu te silima i watolu numero mwhina e wala auma iai. So se vaenga lupo le tua, ma whai lava o na fisosoani, i le fisosoani o le nganga pa ia tu sai mala upu i o na o onga, e maise lona tūlanga, pe te tau, pe le te tau. Ona toe awa oina wha malosia. Alleluia. Tala le tuspa ia. O i tātou na saunia le tua e te tau ona whai mau auna o le whea ngainga fau. E a le tusi e whasioti a le nganga e whaola. O le tele la mea. Tele o teimi. Ia ma le au awe whe au. Ia e tele e pe e momoli le whe au e even themselves e le o malamalama le whe au. Hallelujah. Praise the Lord. Let me read that again. Thank you, Lord. O ile ta oto ye mai. Ele na pole tu se to malo o fa mausali ye ma fa mautino ai ya le tau alanga le malo o le jesi me Ma yo ni foi le au soe o te le yaluatu ma le siri o upu ma le poto. Ina ua waluatu ia te o tou i lo tala iatu ia te o tou le maua le tua. O lea le maua le tua. Lea le whi au le waka penga le tua. Via le li. A wana tonu lo manantu ia o le iloa se tasi mea a o ia ia te o tou ai tau lava o Yesu Keriso o ia lava na faa sa tau roina. Praise the Lord. Praise the Lord. Na o iai fo ia te o tou ma le vai ma le matau, ma le ngatete tele. E le sauni atu fo i lau upu, ma lau tala inga i upu malia o le poto a tanganta, ai peitai o le fasino mai e le anganga, ma le mana. Bi ia le li. Ina ia le iailo o tou fatuatua i le poto o tanganta, a o le mana o le tua. Sa moa le antunu pele. O le vangakulo loku tu loa o keika, o i e mautinoa ma, e le mawhai ma, o le ale mawhai fo ina ngu pol kalame,
O ia mautino ai, o le tele o tātou tangata so-called peise iwa e whaolahinga. Ia ai, e mana mia lo whaolahinga. O le tala tuspa ia a ona whamaulalo le loto tangata ma whantuantua ia Yesu Keriso. O na maua le oe le mea lofa whaifoinga leo le nganga pa ia. O le mea mai le tua i le whataua. Praise the Lord. Amen. Ai o le fesidi o lo fesidi e ma ua lofa pea ma tupa i pele lofa ia Samoa. O le tala le tuspa ia e whatatau i vaenga manisi o le ngalua o le nganga o le tua. E lima teita ina i tātou ia la tonu uma o le feso soani sili e tupu mai ai le mea moni. O ngala lea kangi ai le mea le tupu. Mo le maula wal tuspa ia. Lala mo le maula tuspa ia. O le nganga pa ia e awa uina i tātou i mea moni uma. E teita ina i tātou ia la tonu uma. O le feso soani sili. E le pepelo la le tua Samoa. Le tunu pele. E le pepelo. Ia o tātou tangata sa iri. O tangata fie whaitau tuspa ia. O tātou tangata fie te talo, fie whaimawtanga te talo, fie anapongi vi ia le li. I leo se mea leanga o mea laia o ina mea tuspa ia o le soifuanga leo tangata ua filifiri e ola mo le li. Praise the Lord. Ai o lona whanoanoanga. O le lava finfinau. Te talo anapongi. Alalava e le o manino le sila. O lo whane nefu pēr le sila i le upa le tua. Ia. E langona le lofa e langona le whanonoa. Ona o le lofa tu noa sitiria se o le tua o le alua whetau sanga talu ona whataunu. Ia, ai uia i lea. E le vai ai. E tau alanga pēr. Amen. E le vai ai Samoa. E le vai ai. E fatua mai ano faita wina o tau tinonga ia le tamalo o le kamalo ea ka mai e leisi sa moe kukusa mal kamalo le. Al ka ngaka foi peo kako. Ia le li. Praise the Lord, praise the Lord. Au le lofa o le tua. Toi ta pena e le tua le si isa la elu. E mamoni melfe au. Amen. Ia le li. E moni a siri o nana siri e se lona lofa tu noa. E le ai ma se ka ngaka kukongo kuspa ia ko au nga le tua na ia la foa. Ni la fonga e fa penei. E whate tau i nisi o mesina ia po nisi o whengainga a lea tua. E le ai ma sesi o kukonga kuspa ia mau au ngam whangainga lea tua na tikle inga ma whaise upu whapea la pisi me ia. Ngal Paulo kangakanga la foa. Paulo, le ipu filfilia. A lea tua. E manatu inisio te misaka kaualanga o yerko sao lea tua i peise iua. Ia tu loli whaafonga pese i ua mai ape, ua mafa foi niana saunanga, pe ua le mafa foi. Ia Paulo, le upula ua ia la fofe mai o la pisi, au whea ngainga isi mea lea tua. Pero tome le poe valu, o le tu ainga, me o le sala eru ka mahaloa, le ku ainga lau sa pengia minga, e peru sa e peru, o le farisei o le tamaloa. O mea nana, pifeo ye le upuna Paulo, o mea ia, me mai ua, la pisi ona o le siri ese o Yesu. Ia e tantununga e. E inisi o tantu, e inisi sa mo o lakatou langona. Ina whawhetei o latou loto i le tua tu se malona alo whatuno i lana upu. Ia i fui sa mo e o la lava e whengatana lantou malama i le tu langa. Ma kau kia kile nga o le upo le tua sori. Ma tau tia le nau ta malo lea. No one, elea masisia, there is no other servant of the Lord throughout the whole Bible. Na tau tino ma tau alanga ina ni upu whapea. Ka ulapisi inga, nisi o whengainga. A lea tua. Wow. Alfesiri, ngā kōsa i lea tua. No. E le kōsa i lea tua aisia, o lea tua leo whapupula inga makasko inga. O lea tua leo whapupula inga manta, o le tanganta le nei. Ia le li ma ia tau tino i loa, ma tau alanga loa. Ia ola le kalangoa le tangata le neo le tua e whate tau tangata Israelu wa o le si vaenga tau ufui le. Ia, via le li e tau alanga pea. Tutono o tuspa ia, toa Samoa to tolu ato inga tangata. Weda ki pae peke ururi, peke mea uli, peke sama, peke alava, peke pepo. E tolu ato inga tangata e tanu tuspa ia. Isa la elu i le tino, nu ese le tino, male mengo o le ekalesia. Alleluia. O le kalesia la, ia o lo fauinga po o lo fausia ina i tangata i e tolua. Ida o se Israelu ia po le nguese. Ai o le e kalesia lava ia
o le toa tele o te ngata i te tonu o Tino Keriso, o te ngata nu ese lo lato background, e iei titi le talano atu, ma sia upele, ia ma oe fo i le Samoa, kalango kako Samoa, lai fo iei au ngā le tua lo mo lia le fe au lo pumoni i so se atunu. Talano atu le polkalame o lo fa ngaina o le Samoa le au nan tuai ma le loto e fa maulalo. Ma tautia le lofo le tua Samoa le antunu pele. E tau i o tatu malama. A nge fulo sila i nei vaanga na ia na u tole tala no le nefia. Tala no e pe na le telo taimi fa lawa i tele. E le malama lo oe i lo tu langa e tu se malupo le tua le fasino manga o tanto e tu se malupo le tua. O kako falu penga e ku se malupo le tua ia ua tupu le fa le tonu. O le a fiai oe i le tūlanga le nā o le mā e le ngā e le te tau. O le alu wingo le whamtalanga o le a e matua i e o la sa ili o la e o a whaifo o stangata e selo fina finau vi ia le li paua o lea. Ia o le o le tauti ngā mai mau o le malosi alu vale. Praise the Lord, nā lawai te maninu. O le wana mulu mawanisi o tangata o le tua. Au noa ma Iowa, au noa ma le tua. E whaifua. E matala fua, e leo le fua le ai, e ngalulu e fua, e mawhaianga kū, wa ia ku oka se fale, ai whai fua. A le iei ngana ma le langono o Samoa. Ngā le whakua o le fale, o le alawal koe ngā fale fale ie, fale kele, ia whapeifo, ia o le ngaluenga o se whamoe ua taunu, ia whapipi raupa le tua, o le la au o soifua. Ia le li, tau tatu malama Samoa. Le atunu pele. Praise the Lord. Hallelujah. O ele nei tangata. Ua whaia ia upu. Lafoa ia upu. Ua lapisi. O hai. A le mena le o yel to sao le tua. O le lofa nao le tua Samoa le atunu pele. He te walanga foi la tātou polkalame. Ona ua alofangia foi le tua ma whapupulaina foi. Ia o mātou foi te ngata whaatau wa. Samoa mātou te whaatau wa. E vai tau mawhai. A ua mali lie i le lofa tu no le tua ala maliu o Yesu. Ua mali lie i le ngalue mai o le nganga o le tua. Awa o le kuspa ia. Hallelujah. Wa le ngata lai le mali lie. Ia ua ia awa lofa le tua le ola. Ini aso te toe whao ngā ina, mō lona malo, mō lona vi inga. E uia o iau le tue le onge vi inga, e whawhitai wa maua siawa noa e te vivi ia tuai, a o liu walo mai ona whafonga. Praise the Lord. Anga le leile tua ia te ole ne hafi Samoa. Praise the Lord, o taua ia, taua tele. Wana o Yesu wana whasa te roina, e le to ia. Ya na fu te whafonga ni so teimi e tia na ie fo e wala au maima manatu i le tūlanga pese i wakale usikai makalea manga ia le tua e ala ia mea vi ia le ri. Praise the Lord. Ole tali e tate toi tali e pia fai fo i o whafonga fo i nisi mai lan tau fo i vi ia le ri e leo se lea mana ia ole loto ua malie ala le maliwa Yesu. Praise the Lord. O le loto wa malie ona o le maliu o Yesu Keriso. Le maliu le nao Yesu whametala tuspa ia o e sa vava mamau a ua whaalata mai. O e sa lea unoa ma se tua a le ua laka mai ei le tua. O e sa le taua o se nuu a le ua taua le nuu o le tua e le whapela laka o i kako o le nuu o le tua. Nga kako o le fia isa la elu ai fua. Nei o le tala no mai o le ua iele so tanga o tantou i le tua e ala ia Yesu Keriso. Ai le whapela ave e kako mai sala eru o isala eru o le whamtalanga tuspa i ale Romas futasi. E whaingo ina o le lau olive le lei. O le lau olive vao onu ese. La lava e iele lau olive le lei sa mo. E le whapea a ke siangonga ke ia lewa isala eru whafose im kako. Taua no tatu malama i le upu a le tua. A le taua fwe na e au ona salamo moni tantou mawhatu tua ia Yesu Keriso. Ina i mwhena mo i tantou le mea lofa fwai fwai na le nao le nganga pa ia.
E a o i tātou ma te ina i tātou ma wheso soani e tupu mai ai le mea moni. Whaingo whiena tātou malamalama. Amen. Ia le li. Ia se wana ngatanga te fia i le lotu e te fia tau tua le lotu e se ke le misi le loku e pe kimu pe la pe ke mai a e ke wha malosi a. Malo fa fetai, maka ngofie. Ia e awha peo le lawa te tau anga e te le isala mo moni ma wha tua i leli. Ia ona whainga tālea a. Ona wha amatala le tuspa ia le soifuanga o le tangata lotu. Religious spirit. Nā le tau anga i le lotu. Ia walawa sko inga oi. O Niko Temo. Ia e fsoswangi nge ke fuwa e le fia mai whapesori. E se a fui whamkalanga se a lingi kanga. Ia walawa Niko Temo e whamanga koi le wheiroa inga Yesu mo singa ko inga. Olka malo ali, olka malo ya. Olka malo, loku so olka malo. Kausi kula fo olka malo. Ol fai pule. E leska mai kangaka. A o longa whawhika au, e leska mai kangaka. Ai ka waso i le malam lama yala o le tua. Pe ia tu Yesu a fe mai a. So i whawhianga o koe o whiman mga wolo tina. Le mawhawhaunga whaltangata le tino. Al tala tuspa i e ui lava na tātou le tino. A o penga e le whale tino e whale anganga. O le savalinga e le whale tino e whale anganga. E whapena fuila le respawn na tātou i mei e tutupu mai le soifuanga le nei. E ui lava o le tātou te le tino. A o le tangata ua. Alo whangia le tua lo wolanga. Ia, e te tauna e pupulo matama e malamlama le respounder o i mei e te tupu. Via le li. E ui ana tātou le tino. A o penga e whale nganga. No wonder wai whai militanga tau le tua ma tau pursa taulo o le mea valea i e o i le malaya. O le makua valea se vakusi kala fsosoni whakaika ia. Hallelujah. O le makua valea ale i le si Samoa. Le o langa le o le Samoa. Na tātou wolo mai ai. Ia ole whai mai o kala e ngofo. Ia pore pō mai fo o oia e ngofo. Ere ai. Ngau ka ola mai e ngau ka whalo ai ngau ke lo fwoi ngā wa oi fwoi kai o ka mākua. Whawhetai le tua ia ua whai langi fo lau ngā show tama. A ua alo whangia le tua lono o langa wa sala mo ma tau ma tala noi le tua. Ia tamafa ma ngaloa ole. Polko inga leo si kai ma lea manga ia oi whawhekai lai le li. Ia e a whel malanga le maliu ma leoti. Ia was a rental to inga i le tua, which is such a blessings to me. Ina ua tupu. E ia o lo misia fo telo temi. Ia ai whawhetai i le tua. Ia le li. Alo winga le whamtalanga. Na usawa i au kalkunga lenga o kaika nga fo whafonga Samoa nga whai aku fo ila ua fo i siko e siau tua apo, siau tama o ela kiki fo i kupukupua. Ia, e mga ele kango ele makongi. Ia oha. E mea au ki whavalvalea ma. I kangi a kua. I tau kau. Al talala tuspa ia. Ale tio vai mai ia. Langal mea valea lan mea nai. I o le malai ia. E le ngofo a. Pole ale. Ia al talala na tuspa ia. Al mea valea. Al tangata o le tua. E se lal kali ai vai mai ia. Laupa tuspa ia. Laupa Yesu na lafo. Ampo mai le sia lafa. Ye le sia lafa. O le whamtalanga o le whiaule na Samoa. O le soifuanga whale nganga o tantou. A lu ina I tantou po a fitama whaingata o ti ngā e whika iai I le soifuanga le tino, you as a real believer, e ke respond I tu whale nganga. E ke le respond ki ngā le ke ki ngā I le kingo. A respond whale kingo, ngai lole e le I whanau whawina taua. Ia pau e le matahala whau e sasi a. Ia ai, o le tala le tuspaia, si whafonga tala nope le tuspaia, o le upa Yesu, a le pa ua le fua o le saito o ele mapalai e ku mau wale me kasi e ke fiwa la ke loku. Ngā lawa o lau sui fua ngā renga ai kalonga pe ia loku lau kalonga. Via le ri. Ia lofo Yesu ia te oe Samoa. Kama kālu tātou tau. A mawhai ona wha leo ma wha mama moli antu ma wha manantu ia Samoa ma ai oi atu ia Samoa ni fe awa siri o na tāua e lua. E te tau ei mao no mea o na Salamo le Samoa ma whatuatua ma talia Yesu le na maliu. O vaianga i e lua. Mua taunga tā lo tātou tau. Amen. O le le isianga sala na i e tau aveina.
puia, sawaina, inosia, fai, feanu, fepo. Hallelujah. Praise God. Ai lei foi. E lei whawhiti. Me tala tusi pa ia tusi e peru. Na whaia male oli le taulanga le nā. Amen. Afsiringia se whaasua peo na tala noa tua mena e lua mwheno ou sama panto ai. Taunga talo tātou tau Samoa. Samoa le antinu pele. O mea uma ia kaku ke o afo i whamanianga le tu o whamanuia i o tu a ao mo tātou lima o alava o le aia na matangi. E mawai, e pala, e akia, e ngauia. Ai aona e manuia i le lofa tu no le tua. Aona e manuia i le salotonga ua whasao loto ai o le tua i le file mu le tua. Wow. Beautiful. Hallelujah. Ia leli. Ia leli. Ka mole tunu bele. Baenga mo mole na. Tunga talo tatu tau. Male baenga lona lua. E te le lavatia le to asa o lo oanga i mai. Sa mole tunu bele. Ya Antonu le tasi se mafu anga whaingataine e langona le whiaulea. Ole vaenga mo muonga luenga fa ina satani wa fa metala tus pa ye le mana o satani e popula o mata. Ele ngatele. Ya pa fa yo el tanga tona la vai tele I. Langona ina le lofo le tua ma ele fa ye se feeling tonu se feeling poto. E fa maulalo ai matalia o ye lo loto a ve Yesu mali ma fa o lo o langa ma lo soifua. Finga tala. Ya pe wa I tonu fo el faltanga ya no miale e tau sia o lo soifua whalenganga ina I a vea o stanga tamatua whalenganga. Ia ale o lea foi. Ia po le whamtalanga le tuspa ia whima ia. Kalatia vale ai. Ola ele meu kou vale ai whapea. Na a manta o whalenganga e umono whale tino. Ia e wheo lolo alale mawhatia o le foi mawhatia I tātou tangata Samoa I le tūlanga. A makapi e. Mangwia whape ngai esele. Ya wal ya nga e pe ya nga pe se ama vivi ima ko ko e pa uma I la lol falsa en talo fo watu Yesu fafu ele lo nga cha ele ma fainga populai maka o nga ola fale kingo ele ma fainga populai mata mai mamla mai o ele na te fai mai o Cristiano a ele la ngona o el mali wo Yesu pe ki fai kau kusipa ia pe ki kakalo pe ki anga pongi aso uma ele ma fainga populai maka o ese wana ngala wa fatanga o ele tua ina ue mo isalamo moni ma fatu tu ile ina e mala malama lea o wala o aya ule tengata fata wa mali wa Yesu ele jang sala o nala e fa vai ma ye me uma tanto te faia mo le mau tu spaia ia no fo mau Yesu ke riso yo tanto loto ile fatu tua ona ma faile ona mawa le ma fa vaina ile lofa me uma tanto te faia ale o Yesu na fasa toluina le tonu lo loto ia eke ia longa eke fie de loku pola lava o fia lava ke loku ai o fia lava e o ayu so awana be ke fai mai o fai fia awol kai le ia masisu ka ku la fi ke me lo amen e o foi lo tanga tele tala no antu tati tala no foi male loto e fa maulalo ka kili so ngakala ngo foi haleluya ai tala no foi male mauti noa a foi o fantalanga le tu spaia na le faftai le tu le malosi fo ai tau tala ai ma wa winai ia maola ina foi bia le e wa fai foi o le pu ki fa fonga ia al kanga foi le mo ri fe au o wa ka ko ke ia on le lava ka ko ke lu mo le tu le mala ia le oli la na le loto sambola tu pele a o tu fantasia le kusipa ia a ko yonga ma yonga vaenga ese ma ona mafuanga ese e a laina te tau mo no mea ona faia se filfilinga manu o mo le avanoa manua o e ola amen o vaenga na lua ne na 12 faso na fiafi le foi te fa fonga le telo ni jo taimi mua taunga talo tanto tau o povi mama moianga fa yela wo nanga Israelu ya ve melkala kuspa yanga nga peisi nga se ufufi ya le mfainga fa mama inga isi anga salas kangaka
O le toto e le isanga sala le isi pepelo i ona fafonga. Lea o le alu afe te usanga talu ona whataunu Samoa ua lava lea ma totoe. Mō tātou uma. Ia le li, tau al wha maulalo matalia o iei lo loto. Ai whapea tu lo uola le nei mo ai. Si leu si talaingo si loto. O whea ti tapua i ai. Pa wa lea ia e lango na ina le alofa tu no le tua. E ala maliwa Yesu te wha maulalo mai wha tua ai. Yeah, ma, spend some time with the word. Si va ngala ke fai ka kuspa ia, e sel kala kuspa ia, e sel mere la ngol fai fia nga ke lokua. Ia lan me ke ngofo umi ai. Ke re sao e ke le ola se a ongo se loku se kapo inga. Ah, se ngo se lotu. Te fa sa alfam talanga le na fai. Se tapu inga po se lotu. Now Yesu lava tatu te sao ai. Praise the Lord. E ilinga luenga whai au auna. Au auna lot. Au auna e tusa male upumoni. Vi ia le li. E le latu nga luenga whai. E uang ia mea uma. O oele te whafafonga. Ia oe whai al whitwhilinga. Ia aile ngungua ila le au ave whi au. Ave whi au la ia alo lofa moni le tua. E kau alanga male alofa. Ia le li. E leo ngia uanga fwoi le. E kau alanga apea vai ko ngai fai masau le merkanga ia nga leo kelele nga a kau le ai se me sau yo ia fale ango ale singa ainga langa vai ko pi e lima vai si ainga ka lo fai e ile la ngona ile nga ngana Samoa na wa wina foi se temi uma vale la tu pa il nefia fi so swani ati o Samoa fi so swani ati o le mele la pa il fam talanga o le nga ngana le Samoa fi mai ya o le alofa ile alofa e leo se mele anga ile si tu au le si vaenga o le upulena, tu loa Samoa, e inosia, e le vi ia ile tua, ma fua isia, o Yesu na wa wina le mele na. O le awa onga fole na, tantu te fai keke ilang o le meang whakamo e mai e fo isa la elu ia, o le maka ma le ngifo. Se ilonga ya lofa mai kwa ua lofa aku, wa ya ngaleanga mai, ia la e vai ele meu ke mawai oi. Lela alua fetau sanga, jalu ona poloka, le petia, mawha matia le mele na, tafe mai le toto Yesu, na o le toto le lofa tu noa le toto le na. Toto le sao le tonga, toto le manu malo. Oh, hallelujah. Samoa le atunu bele. Be very careful le upuna, o le lofa i le lofa. Nga wa o Yesu ma wa ia. Ia ngai, la uisala eru, mai o le alofa whaalea, whalkusipu, whalwhasai o mea ngā. Nga kamanga ia ngā oea e wakwai mea ia ngā fie le mangkua kakangal ka kaloma. Maalo lofa iai. Nga fwe ma fie ia Samoa le mena Samoa le tunu pele o le tala tuspa ia. O le ese senga lana le tangata lotu. Le tangata anganga lotu, ma le tangata ua salamomoni. Ma whātua tua i le li. E peise ia kukusa langa e o umai le whalsa. Ia ka ilo fwoi le le papango vali la nguko le ale real believer yang pe kukusa foi mal kangaka ya mal sipili le ole nganga lotu ka ilo foi ya pe alo foi misi le lokol kangaka le real believer ya ole nganga lotu ele misi ya tala tus boy ya e lo ale la au yo na fu le se tala inga i se me foi fa pe fa isi ka vang po i sidi au ni le yelo ngi mea le tua mea na, o mea le kingo, o mea le lalolangi mea na. O le mika vale ma le wha feke inga, O le kuinga ngau o le tino, o le tuina nau o mata, o le wha liri e vale o le nei o lava. I ngā ngai lo e malu le mea e kau wha sa miki e lunga se ilo aku, so ngai miki se ilo aku le malu se ilo aku le Samoa le atunu pele. Tala tuspa ia, e se lofa o le atua i tutonu o le tangata e whape nao na winga, mika vale. Wha lia vale, wha valea. Samoa le atunu pele. I am so grateful and I'm so thankful to the Lord. O le alke me wala waile tu e lo te ngata whatau waa. E mwhaino o tu atu ilumo ta mama whapea tu ta maa whawhetai lo walofa. Whawhetai lo manatu mai. Whawhetai nei whatanga ina au. O te tawalanga ina ia Samoa lo walofa tu noa. E mwhaino whapea tu wa mamau. Mai le toto o so se Samoa ua whafafonga i le polo kalame nei e manu malole upamoni mai le fia tau sanga o loo tau alanga pea. Amen. E mawhaina o tu atu. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Tau tinonga tangata o le tua o le nā. Aluenga e lua se fulu fai mai, ya, e mawhaino whape antu e mamā uma le toto tangata umalawa, wa o le ngā tia se me tasi, mamori al ka māloa, ma kwa i wha makala al ka māloa le upo le tua, whaasanga tu ia korenito, le si teimi mai korenito, se ka kala mai tau loto, e le o mā kounga e wha le kongwai o koua, o tau loto a. Ia le ri, e whapena se langona sa moa. A tala no antu, tala no tu sao, pifo na whafafonga nisu teimi. Ia ole loto na man wha maulalo, leo si tala ingo se lotu. O whea nai te tapua ai ai, o le tatalo wha malosi, pau o le ia e wha malosi malo mauti noa, ua e mua i salamo ma wha tuatua ia Yesu. A vea o ia mali ma wha ole lo langa, se tatu te wha tauwaa. E me ka kukiaro lua ia, ke me sase ima le matala, ai ole maa ngai ole olo tangata, ua ola ma le mauti noa, ua ia Yesu lo soifua. Vi ia le ia. Praise God. Ia nga whakasa o le upule, whameltus pa ia pe ola pe oti o tangata o le tua i tantou. Ai le ole, eva, nga maliu wala kulua whai ausu e ia nga meilo maliu whai mai ia, ua whatasi atu nei o ia malona matai. Alaile i ola mo le tua. O nga whainga kāle, ka ngakanga langonga le makau. O nga su e mea isi o whai au maisi o waunga. I'm not afraid to say that. You need to hear it. Ia lofa Yesu ia te oe. So le, remind you these two things again. Tako talo tatu tau lua, e ke le mawhaia, le ko sala e angai mai. Tala tuspa ia sola le lavlavai le koa. E de fi whaalia ia se malo wha valvalea so se sa moa. Amen. Pe oe whai mai o le sifi o le kongu. A e le matala e le amana ia le maliwa Yesu. Ai a alu ai kalongo i whai lo tui fue ke le isala moa. Ya. E le whai ai se fia wha mawalunga, wha leilonga, wha valvalea o soo se tangata soi fua. Amen. O Yesu le tali. Jesus is the answer. Amen. Sa moa le tunu pele. O te whaftai atu. O te whaftai atu i Samoa lo manatua nei por kalame i lau te talo. E uia kako ke lei whafsanga i malke leo ngisi o lo whapenao na o mautinolo no te talo. I thank you for that. Neo se tala ingo se lotu. O le tala inga o Yesu. Yesu le alo le tua whanau mai le whale o manu tupu ae lama lo na soifue whasi o tia na o ai lungo le sa talo Samoa le atunu pele. Te ofo pe a whai o le lava te li longo na ina. Ia ai le ngungu. E le ngungu por kalame le ngungu titi sa le peo lo tala no antu. Amen. Au no fu te talo foi le tino o ke riso e o lo ola e tu sa malopu moni. Ia le li. Tango talo tatu tau lua. Le ko sale anga i mai makau kia. Matau tia. Te mai o atu. Tau a ngau maunga a. Kala wha mau whailonga fe mai a. Oronga. O kaua ngau maunga se mafuri mai si la lafi i male ko sa. O le tua po le ko sa o le tamai mamoe. Nga sa mua mua kamai mamoe le fe mai a. E se le longa fulfulu le se leo. Le la koe sau nge sau. E sau longa a matau tia. Nga mawhai nga whepo, mawhai anu, masasa, mawhai whai ai, le la koe sau ngei, e le mawhai nga koe pa iai sesi, i lona pa ia, i lona matau tia. Amen. Praise God. Nga makau wha emo Yesu o lona tūlanga le na le whai nao ma petilu i ane mai a topo, mai a kopo i lunga o le maunga. Ke ila wali, ia sole e se li le Yesu le nga koua mai, e se le mele o kupu. Paka le mawhai nga wa iai sesi. Hallelujah, Lord. Yo so vol kamole opida nga fe mai apida hey Yesu se fe se fale ka ko ngo folo lai i ngai ma ngai kele lo ma malu lo ma ko vai a mai Yesu le ai pida nga ka fa emo ko mele ia fa manatu ma fa malo si au ia teu teu o lo teu au nei le tu e o me uma but at the end of the day o lalo o nga lu ai ya la ka ko ngo folo lai ngol ma ngo lai le lo ka nga kai lalo yo sa mo le tu pele e ke le mawhaia le toa sa o loo anga i mai. Amen. O Yesu le tani Samoa. E ka wawai aku fo i tūlanga male sa ili ngā malo nei vai taimi. Pea na whasoa e ta te le tū se piko. Nā le te taloa i alo whangia si o tātou atunu.
La ve ina le soifua o Samoa. Manua o maua le avanoa. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Praise God. Aongi ke me muli o me ko sao le tua. Ai mua feto ai male a. Male pulenga fa le manu fe ai. Fa le malo ale manu fe ai. E kaia i ngawa ma kwa mafakia. Ia ai ulo i le ko sa ma kaukia o le tua. Ia pole unga pole oti fa lua. O le pa afi e fa vavau e le muta e le ngata e le se endi. E le whaia mo oe. E le whaia mo au, e le whaia mo tani, e le whaia mo sisi lava. Ai pangalea, a lea mana ia e tātou le maliwa i Yesu Keriso. Samoa, ta lofa. Amen. A o ile aso, a o ile teimi. E le ai se te ngata soifua. Na te mawhaia o ngā play minga le ntua pēr whaia kofu ai ngā. No one. O lava, matutoe, le maliwa Yesu pe fu na moli mau fe mai ale alu le foi mai le nganga pa ia a fia mai le nganga pa ia na te fali le sala mi tonu fa masino le anga sala o le fa tua ya Yesu ele o se anga sala le kausi o sa paki po le sori o sa paki po le fai o se furuai le kasu e ku peis kangaka ma lau ai ma peise i o fe ku wa ngiso kangaka lo la ko le fai manatu la tanga tali le mamlama o la tula le fa maungi fainga ai la tu te le ulo le ai o le awali ia le awawefe au ka lofa, a le salamo ta lofa. O le tua lofa, at the same time o le tua ele ulangia sta ngata soli. Tala tuspa ia ele ulangia le tua. O le meke lulu, o le meke seli. A tonua o le malama o nisi. A iei la tau o la tau loa, a wala tau filfilia e awa uinga ongol manga o le kamau a inga maluali. Lua te salonian tau po lua na ele lapta inga te lea le na fe mai a ona whalongo le tanga tele me moni a ele fitalia fai mai la ia fai mai paulo ona whaatanga lo ele tua le tangata le na le sa whalongo le me moni a ele fitalia whaatanga lo ele tua e ola i le mesese talia le mesese a o ina le mesese a o lona taunu unga ta lofa ke le mawhaia Samoa le tunu pele tātou te le mawhaia o Yesu wale tali. E leo se tala inga o se lotu wha mone mole. O Yesu le tali. Praise the Lord. A whaiwa e whafafonga moi o se tangata ua whaia wa umo na whaia le whitwhiringa ma lo whawhetai vi ia le ri wha malosi. O le tau wa umo na tau. E lua teimi na tau o Yesu lau pulea. Praise the Lord. Ua maea, ua taunu. O le teimi mamua o lana te talo ma whai loa i lewa umo na tāpena le awari ia. Lo tamae lewa umo na tāpena. Le awari ia. Na e whirwhiria. Kasi al kankalenga whale kongo ia len koe replace. Kasi al polkanga koe replacinga. Na lanto whirwhiria ma te tia il tusianga luenga ia e leo polkalame na le tua. Therefore nga uma ka kia ngama uma ko yama fa ko fa yama te tia le koe mango e lunga aisia na tama fa ye piki ai firi ile soifuanga ma le tu fa le jala e fa le vidi mana tua mai o le taimi o le nganga pa ia lo flow e te tau ona fa moe manu ile tua e tali le tua e fa ali le tua e ala le ngalua lo na nganga pa ia ya le nto sa wa Yesu ko piki al kamale koe piki al kama whai melo mal kama o waua o ke le kakaunga e le kakau au ka no right e ka oia o se aposkol mea o kama whangau le hau kama ai se a lona loto ma lona langona ina wa pupulo na matamai I am nothing I am not worth it to call o se apostolo al tamai mamoe e na tautino al tamai ona valawinga le tangata le nei lona valawina o le apostolo o le hawao ia male fola le tala le lei. O valawina na te maloa, tangata nei sofa ia Paulo. Praise the Lord. Na ia tau tino i loa wha malama lo te maloa le mea aesole. Ia e le ula Yesu si, e ofo ia pe kelu whaasanga ko inga keu lang kamo pira, tau, ia ngai le umau winga ngai ke whemomo wa, ia, ai vai ko mai ingisi o la uso, ia wa sawi, ia vai fo le wa koyoso yo. Samoa le tunu pele. Alleluia. E lofa le tua soifua ia Samoa. Amen. O Samoa o nu ese. Ele se Israelu, ele o kakun kaka Israelu. Ele se lost tribe for Samoa.
even whape foi nisi o tangata i lengo Samoa i tutonu Jerusalem po Israelu. E leo ka kongkanga ka Israelu. Tala tuspa ia nalawe manino. The history. No sei fua tupu ai. Ia whai le whakaulu whaler ka lele ka si walukolu o. O ame anga whai. Ia ol kalal kuspa ia le tātou tia le lawe manino le lawe o mani teimi. Wana o Yesu wale tali. Ai tala noa ni me ngole Israelu. Le mea e ngole Israelu. Po o whela iai, po o Afelika, po o ngiwe, po o whea. E alu wale Israelu nga. Ai lore me sa wai. Au ka kou Samoa. Sorry. O le whakakalkala ngonge ingo wa winga lupo le tuam wha malam la maina. O tele nei tangata mati tua o te whisiri ai wo atfui o te tua Whisiri ai isa kai minga o mai i au kua o soifua i aoni ngalo oil sa pengi a minga oil. Oil sa yuta o ai lava. Pe mele ai. Ire ai sia. Ire o kakongi isa la elu. Ai ole isa la elu moni o whea la iai. Nei ei le upule na. E alua asusu elon wha malama. Via leli. Praise the Lord. Anga le leile tua ia te o Samoa le tunu. Pele lo te umita tunu ne fiafi. E lofa Yesu ia te ohai. Te wha manatu. A o tu wha te sia le tuspa ia atoa. O le ase whi au tāua. O ani whi au tāua. E wha manatu ia Samoa. Ia o nā. Mua o le wha o la tanga ia la maliu o Yesu. Amen. Hallelujah. E le whasala o e le tua i lo le whaia o se furuai. E le whasala. Hallelujah. Praise God. Hear me well. You read through the Bible. Pai au, kai. Ia whai o lo le malam lama fsoswani atu le tua. Ia whai ngai kei loa e su e iau mea ka lofa. In Jesus' name. O se ui aka ko mea i ngai kangaka. O wha ngalkus pa ia le tua su e ka ko mea. A foi ke mga kuma mafa saunuanga i e o lo tapua i la susaonga o le sapaki o le skongai ta lofa ia te o fi Israelu i le fasalao ele tua lo fa pe o so ria sapaki. You read through the Bible. Never a time, never was, never will be. Na fasalai le pufilflia I tangata onu e se waliudiu le li. Na le fina wale na tupu ngal wenga suli e se fulma le lima. Fa malama ina e la apostole na tula i e pe telu mai. O le alme tatu te fa on ono le tua. Lo tala noi tangata i Israelu. La me kaku ki fa on ono le tua ko fa e o venga yu o tangata nu e se waliudiu. Ia Yesu. Ale kaku ki ka finga o le alofa tuno. E ka ofila ko le alofa tuno. Aya awa o ingu e se. O manga awa o meia kula fongo ma. Waku ya Mose. Mapolo inga and all that. Ai fai wi ulum tau pas fulima tu sengal wenga Samoa. O ka wi o kalongoa ka kalongoa malama pole ale tu ele palafu ai e sesi ia lo tangata ai fai wi ulum tau puna tu se sulima ngal wenga e fe mai wa io ele nga pa ia mata ngata o le tua tu se lo mal tu sima ko ave fa o kalaka o nu e se wali liu ile ina yo la tu au na oli ile tu mai wa io ele nga pa ia mai mantou. Ai laku, ele ia ma se sapaki le se furua i o sawa inga. O ia la leka wala inga ia mea. O ia kangaka wala inga ia mea. Ka lofa. Ka ku kele palafua le tua. Samoa le tunu pele. Ya ele palafua o le makau kianga, that's the future le pole tua. Ka ku kele ka waso le upumongi. Even though lo ao seinga ko kele. O te whawhitai le tua. Once again, whawhitai atu Samoa o lo manutua nei pol kalame i lau te talo. Pe o mea malangal maliu maloti pe fia mai fo Yesu fo ka ko fei loa inga. It's okay. Ai o lau o le loto whawhitai o matangata le tino kariso i a Samoa lo mantua ni pol kalame o lo e anga le leifo i initial time o lo so i fua le tua wha malo whawhitai. O le tatu ngaluenga whai whadasi. I reo se kala inga o se lotu pe onto whafafonga. Ai o le tala inga o le mena tupu ilunga o le Santauro. O le mena tati alofa ai. Le fuila to invite foi. So se foi au, so se au onga. If you think se le au onga se yeah, most welcome. Well, au mai, I would love to bring you on board. Ta fa soi le alofa le tu, ele se kala ingo se lotu. Ya ai o le mena tupu, ya. E musu po riuli langa ke wa sau e malam lama ke fa longol ko e kale sia o pe soli. Ya le wo ka kingo malka ko kamo le a sel me fai. Ea, e te ola fa fie le tangata pe te ola fa fie le tua.
Pe ua lewa ngai la ngonga le upua longa le ala vai wha lolo manatu pe ke wha longo e le upu mongi wa e la ngona ina pe alu pe ilanga nye ke ua ua wha kea e male ministry nga ke iai. Samoa. Hallelujah. Whai u, whametanga tau le tua. Kalatia. Mātou te le whawhia pēa i te ngata. Ina ne le ta ua o mātou te ngata ni au auna le tua. Iau le alea ngai wha ea i Samoa mai o koususunga. O whawhia ngai ngai kaure langi. Iau le alea ngai whai mesi e lunga maa sa lafa. A ua whango ngole tua le leu sikai. Le lea manga iyo Yesu nga mali uma o sengal kuspa. What's the use? What's the point? O te tali tonu le la whai ua tu le whamtalanga lea. O lau te talo. Samoa. O te lei anga leanga si Samoa. E tu sai malupo le tua mala wa wina. O te lei pelongia si Samoa. O te lei wha leanga inga si Samoa. You hurt me e maakia le upo le whakafa. O ke lei ole ngia si Samoa se whaiwhi au o ai lava. Ole mangaia foi le ola le upu mongi se ka ki kala ngo oli ale me le ka ki le fefe kau kau le lofo le tua te lofo ia te tau Samoa le tunu pele uso auna so se Samoa foi uso auna sa mafuta ma mo se so tainga o fe wanga ai fa malolosi mana tua ma te talo lo man tua tu foi o tua si vangala ke ru se aku mal ka ko mafkanga foi ai kau ai mai ia fa fkai ambu fa manu yanga e alu anga luenga ele suia le fe au le mawalunga o le maliwa Yesu Keriso. Ia fe mai loma tama loi fai wela tau talanga le nefia fia. Fe mai ea. Ia po le me e ua veka ika ma filia te o tau ono le tau atu o le upumoni. E mai Paulo sore se kalisia ea ua vea ma filia ala lo tau ina to le mea moni. Ia a fai oila vai fili e fa pe na mai. Ia lofa Yesu ia te oi. O au manatu o au longono o laso le fia o te talo fe so ni atu. E pupula lo mata fai mai lola ia pe o kingo o pe ke lu mai Yesu fa mole ala se ko suia kwa la kala. Au ala na vai. O ke fia kofu. E ke fai me ia mai kau ai mai. E pupula lo maka e ke kau kingo va pe ngai lu mole tua tama ke fia ku kala ngala wa manga. Nga wala mai le upumongi o ka pupula ai. Ke fi asu se pu vai la wanga e lo se vi ingo se si God o lo soi fua le tua ele o makiva le wanga ke lo fa ko va pe ke o ya pidi onga sole ele o makiva le lo fatu no le tua e alo vo il meu kama kul kanga le ske mo le si diva ingu vai pai pal me a sole ale joy ko kongu le lo fo le tua le fale il fa lo tanga ato tua miliongela ele miliongia e piliongia pe ko lo se piliongia e pule au le tua I mea uma. He owns everything. Amen. Yo, why worry? Why worry? Why worry? Ia le li, ole awai o le tua, ma le vi ia o le tua Samoa le atunu pele, ia o le nā. Ole awai o le tua, ma le vi ia o le tua. Praise the Lord, praise the Lord. Ma leu potusina, e pelu. Ya, ole lo to anga te whaftai le tua mai lo loto. A mesio lan whaltanga. Ole whatele ina na le vi inga o le tua. O ko se mango yo ai a fai ki ko nga ke vivi ko pa umela lo ko for sa pe vivi ia ke le fie fa fetai le tu lo na lo fatuno can I say this to you o ngai apil ki lo vinga ya ona e fie te fa fetai lo na lo fatuno yo na vivi e tu le ai so le makwa ona lo vinga a fai ngalo vivi ia ke le fie ke fa fa se lo nga me ma fa kwa fa fekai ya fai asi fai nga ele I sala mo mongi ka wa angale le tu lo lo to na fiafi fa malo fa ftai mo lo taimi fa vanoina valu tasi tolu fa oli mai va numera olo fitu ono fa falu o tasi fa wal au mai pa mana mia so swani vi ele li nga tia lo tatu fa ta wa na ni au na fa ta wa a lo fa tele atu vi ia le sua fa manu malo o le tua so fu tama fa manuina fa fitaia fa ne ina la wo fio fa ftai te le ne fiafi ma fu pul kalami tama na le fa fitaia tama ma tu moti no e ongi upu o tangata ele lanu lo walo fa se upu se fam talanga ale ai oi ma le loto e fa maulano ni aso toi ia le au no tama fa nga ina tama molo malo molo vinga le na tela wa wina te wala ina lo upu moni a ole ola ina foi ma fa maulano ile fe so swani lo nga pa ia so ma tu watu no pelo sa mo yo na teita yo na fainga malo yo na tangata no tama
Yo matu ainga le tino ni woni e masa ni si tia tu le ono yo aolo fa manu lava o tu ava no wa lofa tu no. Mori maula upu tama o le ala nga mau wali lalo langi uma malona mata mo fi. Ai mai mau wali so ifua male olo le tangata. Talo fa mon mole o te tu la foina. Sa undia lau fa la tanga fa mon mole. E le si la vatia lo to sa lo anga mai. Hallelujah. E fa mon mole tape nei na lau fa la tanga. Mo si o matu wa tunu pele o Samoa. Pulengo le tiu le fa ngaloina o ao lo fa lo lo tama le au na male ai ngalo tiu te. Mau ao lo fa lo tu sai malu lo fa tu no. Amen. Sa po inga la uso so se Samoa o mantua le ni por kalame. Ao lo fa lo matu watu. Hallelujah. Praise God. Le ministry foi lo matu watu. Le uso. Hallelujah. Ao lo fa lo e le au no tama le ai ngol fa tu lo tele so se ngangana so se lanu. Praise God. Le fa ngaloina lo no Israel ile te talo. O ao lo fa lo e tu sai mana upu I lo lava taimi tama. O ma ola fa tawa. E to lua male fa nau. Na le fa fitai ma le fa maulalo. O le no ao lo fa tama fa lo yo mato lunga. Ia vi I oi. Fa manuina, fa neneina, laua fio fa fitai tele, fa fitai tele. Tu mau ia te ole vi inga nei maso uma. Ala ilu walo pele o Yesu te talo al fa fitai tele. Amen ma amen in Jesus' mighty name. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Hallelujah. When you touched me, Lord, you lifted me up from valleys, from where I was walking with no hope at all. When you touch me, Lord, you healed my soul from sin. Thank you, Jesus, for your precious love for me. When you touched me, Lord, you lifted me up from valleys, from where I was walking with no hope at all. When you touch me, Lord, you healed my soul from sin. Thank you, Jesus, for your precious love for me. Touch me again, oh Lord, touch me. I am a sinner, more of you. Touch me, Lord, I may be blessed, anointed and clean. Ina ua e pa I mai, ma ave ese
le mea sa o savali ai sa le ai ma so ufa a moe moe ina ua e pa i mai na malo lo ai lo ua nganga Yesu faafetai i loa lofa ua o wolai ina ua e pa i mai ma ave ese mai aku mai vanu ile mea sa o savali ai sa le ai ma so ufa a moe moe ina ua e pa i mai na malo lo ai lo ua nganga Yesu faafetai i loa lofa ua o wolai Pa'i mai Yesu toe pa'i mai i le uanga sala o lo pa'i mai le ali e o te malo si ai fa'au u mama mai Touch me again Oh Lord touch me I am your singer more of you touch me Lord I may be blessed anointed and clean Pa'i mai Yesu toe pa'i mai i le uanga sala o lo pa'i mai le ali e o te malo si ai fa'au u mama mai o lo pa'i mai le ali e o te malo si ai fa'au u mama mai Se po Maria o Pastor Bonifacio Fonti o e Yesu whaapatai o e pai mai wo malo lo ai. Pa mai atuai le tātou porklame manmanole upumoni o lo te pena ina lava sunga ia Pastor Titi Sarapea marpatua ia Tania malo whaapatai mo porklame manuia lungo ana o lo angai atu I maota malawa whaanuia le ri toi put mai pot tātou porklame le na ina sa o mua pe au dia le anga le nei mai o lo tātou atua iwa miru tau te ele tu lai spulu patala vatu ia sina leo ma siona tu atu ina paaptai maapata mai paapea po ia ro peta pele ma sina ma lo lava peonga patua mo lo paanga tala vatu po I le sunga ia sua e mosi vilipiti ma patua ia Maria ma le nopo alo lo patale atu Maria ma lo longa le po pe fo ia Christina Tanuvasa mara ainga e a manuia le po alo fai patalo pa tupo le sunga le pa pengainga
ia Paul whaianganga le ota ma le patua ia ifo ma le no whaalo whaaftai mo whaamnianga ria fo i le lua ngā nuenga mo le lua bala awina whaaftai ma ptamai remile moa mai cleanliness ia wakul ka pese ngā Paul vai aspo o le poli nesi kuma ma no lava whaaftai ma no leva mai pasta o kuso yo sua lo pātu pe po ia Naomi whaafua ma le ainga ia mai lato uma lava pa ua misi se swapa ia alofa te le atu mo tau au kilani manu tutua oi o atunu e mamao whaapetai tele lo tō wanga le lei tō lango mai o tō whaamianga ma lo tō talia ina o lo whaatau vai mo tō malawa pēna fōi leo whengaruanga pa ia le atua whaamalo whaapetai ma loi tō asina sina alofa te le atu tai la o tō whai te talo, whai vai tāpo ia e manuia, vai lo tusa le li so tātou manuia ai pangarea. Leia spai vai asa ma se mau sa more tunu pene upo e wharengata i whale poto o tau tai se la nātu i ama tari tonu o lo tō ngang ke visiano e ma ngalo e lao tō o na pātau waa. Manuia mano longo le nei po, uptia i tātou i awa lofa le li, mona au whamano loe, manuia i mano longa, mo le aso atai au, manuia fo le longa le vai aso mua au muli au lo tātou atua i le tātou fo longa, ia e mes fo ina yalong whanau ia ong whamnia le li ia te o tau, ia manuia o tō lumnai, lopa te le atu i lato i le ato o tō le manosi, so se mautanga se ngase i mauta malawa e mana tua pe o tō le talo au o si le pia e le li. Lana whamano longa e pa i atu, pa iane mo le manosi tātou te au nai mo ia malone whingalo nisi o aingo pe ngai pa noanga o nisi pele i maaputanga o motsia malanga maniu pa maisele nganga o le li alofa te le atu taito taloto le au na soifua ma ia manuia. Goodbye, my friend.